ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានថ្មីៗប្រចាំថ្ងៃសូមចុច Subscribe ហើយចុចលើសញ្ញារូបបណ្ដឹងសូមអរគុណមិនសហគមន៍អឺរ៉ុបអាមេរិកនិងចិនមានចំហផ្ទុយគ្នាឬក៏មានចំហដូចគ្នាចំពោះការរំលាយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិរបស់លោកហ៊ុនសែនទី2តើអឺរ៉ុបអាមេរិកឬក៏ចិនជាអ្នកលូកដៃចូលកិច្ចការផ្ទៃក្នុងរបស់កម្ពុជាប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ2ដែលខ្ញុំនឹងធ្វើបទវិភាគដូច្នេះមុននឹងឈានចូលទៅដល់បទវិភាគនឹងទុកឱកាសឲ្យប្រិយមិត្តបាន Share វីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀតដើម្បីយល់ថាតើយើងនឹងឈានដល់កម្រិតណានៅក្នុងចលនាប្រជាធិបតេយ្យជុំវិញពិភពលោកដើម្បីនាំទៅកាន់ប្រជាកម្ពុជាសូមប្រិយមិត្ត Share វីដេអូនេះដើម្បីជាដំណឹងបាទអញ្ចឹងជាបឋមខ្ញុំសូមចាប់ផ្ដើមអានខមមិនប្រិយមិត្តអូនៃបាទសួស្ដីអូនៃបាទបាទឈៀងអូខេ Share ល្អភីយ៉ាវថៃជម្រាបសួរបាទ Return នាំរាជានិយមសួស្ដី Chain La បាទ Lily សួស្ដីដូចគ្នាដែរអូនលក្ខិណាបាទយើងថ្មីថ្មីនេះមានកសែតនិងសារព័ត៌មានជាច្រើនបានចុះផ្សាយអំពីទស្សនៈផ្សេងគ្នាជំហរផ្សេងគ្នារវាងចិននិងសហគមន៍អឺរ៉ុបសហគមន៍អឺរ៉ុបនិងអាមេរិកបាទចិនណាគេមានជំហរយ៉ាងម៉េចចំពោះការរំលាយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិរបស់លោកហ៊ុនសែនខ្ញុំនិយាយថាការរំលាយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិរបស់លោកហ៊ុនសែននេះខ្ញុំប្រើពាក្យហ្នឹងមានន័យថាគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិមិនរលាយទេតែហ៊ុនសែនម្នាក់ឯងទេដែលរលាយពីព្រោះហ៊ុនសែនគាត់មានកំភ្លើងនិងលុយគាត់កំទេចគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិគាត់ដកគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិចេញពីការបោះឆ្នោតដើម្បីគាត់ប្រកួតការបោះឆ្នោតคล้ายคล้ายលក្ខណ៍មួយតែប៉ុណ្ណោះបាទ Share រួចហើយអរគុណប្រិយមិត្តបាទសូមប្រិយមិត្ត Share ទស្សនៈអានេះគឺយើង Share បទវិភាគឬក៏ Share ទស្សនៈមិនមែន Share ព័ត៌មានមិនពិតទេថ្មីថ្មីនេះយើងឃើញថាក្រសួងមហាផ្ទៃបានក្បត់ពាក្យសន្យាបានបាទក្រសួងមហាផ្ទៃដែលយោងតាមពាក្យចចាមអារាមថានឹងចាប់នេះអ្នក Share ព័ត៌មានមិនពិតឬក៏អ្នកផុសព័ត៌មានមិនពិតផ្ដន់ទាទោសគឺក្បត់សន្យាហើយណាកសែតដើម7បានចុះផ្សាយថាសមាជិកកោជោប3នាក់ដែលលាលែងសុំចូលបម្រើការវិញអានេះជាក់ស្ដែងសមាជិកកោជោបទាំង3នាក់នោះមិនបានចូលបម្រើការវិញទេដូច្នេះកសែតដើម7គឺបង្ហោះព័ត៌មានមិនពិតហើយ fresh new បានបង្ហោះនៅព័ត៌មានចុះចូលមិនពិតជាច្រើនសន្លឹកប៉ុន្តែយើងមិនឃើញក្រសួងមហាផ្ទៃបានទៅចាប់ដើម7របស់សយសុភីបនិង fresh new របស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទេបាទគឺចាប់តែណាអ្នកដែលមិនចុះចូលជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងបងប្អូនណែក៏កុំជឿបាទគឺបោកប្រាស់ទាំងស្រុងយើងកុំខ្លាចបាទរុស្ស៊ីក៏ចង់ចូលមកដែរអូខេបាទតោះបន្តិចទៀតគឺយើងចូលបទវិភាគគ្រីស្ណាលឹមឡុងនាមសួស្ដីបាទកំណត់បងល្អណាស់សម្រាប់ប្រជាជនខ្មែរបាទជីហូជេស៊ូសបាទតោះណែបូរីឌីឡូវជំរាបសួរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងអានខមមិនប្រិយមិត្តចំនួន10រូបទៀតដើម្បីឲ្យទុកពេលប្រិយមិត្ត Share វីដេអូនេះទៅខ្ញុំនឹងបកស្រាយថាតើណែគណៈបកប្រជាជនគេថាចិននៅពីក្រោយខ្នងខ្ញុំបានអានកាសែតភ្នំពេញប៉ុស្តិ៍ដកស្រង់ចេញអំពីគោលជំហររវាងចិននិងសហគមន៍អឺរ៉ុបនិងអាមេរិកបាទខ្ញុំបានអានខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមយកប្រធានបទនេះមកជជែកជាមួយនឹងប្រិយមិត្តតែម្ដងបាទបូរីឌីឡូវបាទនិស័យស្នេហ៍ថាច់បាទថាច់ជាទូទៅច្រើនតែអ្នកខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបាទជំរាបសួរ The Love Da បាទជំរាបសួរសួស្តីវុទ្ធីរក្សាត្បូងឃ្មុំបាទថ្ងៃនេះដូចជាស្ងាត់ប្រិយមិត្តទៅណាអស់ចេះម្សិលមិញដូចជាមនុស្សអ៊ូអរច្រើនណាបាទចិនអូខេតោះឥឡូវអានខមមិនប្រិយមិត្តចំនួន5ខមមិនទៀតយើងនឹងចូលទៅកម្មវិធីតែម្ដងពីព្រោះមើលទៅដូចជាថ្ងៃនេះដូចជាស្ងាត់ទស្សនិកជនហើយអញ្ចឹងយើងកំរងចាំយូរបាទយើងចាប់ផ្ដើមការផ្សាយចាប់ផ្ដើមចូលប្រធានបទតែម្ដងសូមទោះខ្ញុំសូមងាកកាមេរ៉ាមកតិចបាទអូខេបាទជីវិតក្មេងវត្តស្រីពៅអចិន្តាពៅបាទវាសនាកូនខ្មែរខ្ញុំ Share បាទ Share រួចហើយអរគុណច្រើនវាសនាកូនខ្មែរបាទ
chan li đô chim rip sùa bát ta a lâu yung mơ yung chin cho đạo tin about them a dong kum rong cham yu ne ta chân nâng sa hát kum rob min chum ho đôi knia rup tui knia chum po ka rum lee rum hôn sign ta chum lai chloe ba chloe clay clay chloe tạ đôi hai tui bana ba đôi rưu cục tui ta chân nâng sa hát kum rob amrit cái này không nhôm để dạ cung mà rock xong đau từ lưng mà phơi bằng bay về té bốn chiều muôn nơi ngầm rệt bạn miền hà sập pi rọt miền tu sơn nạp tùy khnía rứ cọ đôi khnía rồi viên chân nâng dạ từ dạ cung rock ngầm rệt chân nơi bị cày khnòng hồn sai pro chân còm tro hồn sai nằm bay phao bây giờ robot chân và to tít bà ở lại dân châu sầm đuôi sầu tùy mình đôi khnía bà mình đôi khnía bằng phôn ai sẽ xây lấy thập tùy rứ cọ tha đôi bà tao chùm hô chân nâng giá cô mà rộp ảm rách đôi khnía rưu tùy khnía bà chlói tao giá hạ cô mà rộp nâng chân miên chùm hô đôi khnía rưu tùy khnía chùm bù ca rùm liê rồi bọc hôn sàn bà nhóm bùi khám ai tùy bà nhóm đang ăn khẩm mân chùm bây giờ mất chùm nuôn đọc khẩm mân opposite bà tùy ní xáy xa này thay còn giấy thập tùy đài bà tôi bà bây nè ấy chẳng chôm ăn đừng ăn đọc của mình nên sử dụng mặt tệ mà thật tôi được đôi khi nghiệp tùy và bằng tay tiếc nhóm đừng phương bọt vị phí đại bóng phố nâng miên cao nhập ở hơi cao nhập ở nó cứ bóng phố nâng share video này thì cần bây giờ mà được tay tiết là bây giờ bóng phố nâng nâng tác nhập ở lấy lạc bộ ra nở bà bốn nẹp tôi bà vốn ôm bà tôi là phạm nha trái tra bà tôi và mũi nha bà trái tra tôi và mũi nha mà tới tiết đấy khi nhóm mình phước bọt vì phía mùi đọc nhập ảo xâm rạp rìa mình mình thương tôi đã bằng phần nhạc bà nà bà nó xót mấy nhạc tiết liêng bà liêng hút tôi đã bà mình đôi khỉa tôi bà chùm hô chân nâng chùm hô xạ khu mà rốc mình đôi khỉa bà ạc xó ạc an đách tôi đã bà mình đang chỉ chân mình đang chỉ có rế rưu cô chụp bọn đấy khi nhóm à nó đã chạy xuống tôi bà sự đây nè prai bà lục prai ta chơi sầm núa ok chấn nó sau mà nẹt tiết bạn nẹt tiết đôi ok panya a đôi panya endocrinologist bà có thắt đôi tùy ok đọc mũi nẹt tùy chấn bạn sờ rốt sẽ cái đây móc đọc mũi trong lối đọc đốt đọc tùy mũi đôi bạn ta chấn quan trô hôn sáng rùm liêi ta chân quan trô ca rùm liêi rồi bỏ hôn sáng rứ mình quan trô chấm lao y miên bày bỏng phôn trở lên nè ta chân quan trô ca rùm liêi rồi bỏ hôn sáng rứ giang nà nhóm prao bịa ca rùm liêi rồi bỏ hôn sáng mình nè cô chết nâu đã đá lê ta hôn sáng nè còn prao cập lương cho tập lần bạc chân ta chân quan tro ca rùm liê rồi bà hôn sáng rư giang nà chấm lói tì mùi quan tro chấm lói tì pi mình quan tro chấm lói tì bấy chạc xài ta lói bây giờ mất bà nó sau mà sầm nô trong cao tiết anh ấy sầm nô nó bây tục bây là bây giờ mất share video ní thì càng nè bây giờ mất ở tây tiết ok nè chấm lói trong chấm lói mùi ấy bà quan tro trong chấm lói mình đây tha mình men men để chấm lói trâu đấy nè cứ chấm lói trong một tiền bạc kia xuống cô cho lối cửu ok quam trô bà nhóm mừng an mập hay nhẹ chấm lối miễn bày quam trô mình quam trô chạc xài ta chân quam trô ca rùm lươi rồi bà hôn xài đại được tỷ quam trô mình quam trô chạc xài mê đây tha khang na của trâu rùm lươi ớt khó lạ bà ok quam trô chân quam trô bốn nhẹ hỏi bà nhóm mừng an để xa xùm nụ nít riêng lúc bà mình tích nhóm mừng an để chùm nụ đọc pram rụt quam trô bà ok chẳng pram rút hơi quam trô và pram quam trô pram mùi rút hát sạc của bà có thật quam trô đấy bà bà to tít nè quam trô bà ạc xó thay bà quam trô nè bà to tít mình bây giờ mất tít bà quam trô bà chân chạc sai bà chân chạc sai đáy đáy quam trô vòn ôm quam trô đuông chạc xài
ลิบใบมันความโตรความโตรความโตรจะเอาจากสายบานใบเนี่ยโอเคความโตรว่าสมปรามเนี่ยติดคนเทียอ๊อกโกนขมายสุธีโกนขมายความโปร่งเอ๊ะไอ้แค่ชาวอีกมีนความโตรมันความโตรจากสายแล้วจากสายบานใบเนี่ยลิบใบก็จากสายบ่าเนี่ยความโตรกำโตรความโตรบ่าต่อติดเนาะประโยชน์ต่อติดบ่าอ๋ออ่าเนี่ยโอเคอะไรโอเคนี่บ่าตาามันความโตรมันความโตรจันมันความโตรบ่าจันมันความโตรโอเคตาสมนัวตีใบจงไปจับประเทศกัมพูชาปัจจุบันตาโนน่ามีอัติปุลสิทธกัจุมพูประเทศกัมพูชาจีงตาหนุนน้ำมีอัติปุลเศรษฐกิจจุมพูกัมพูชาจีงประเวงจันหนึ่งสหกุมรบอเมริกจันกอมโตรกับเน็ตบ่ากอมโตรบาทโจสมนุทำไมสมนุชอบชอบประเวงจันหนึ่งสหกุมรบอเมริกตามวยน้ำมีอัติปุลเศรษฐกิจมาเลือกกัมพูชาจีงเนี่ยโจมือชราหายบองโอเคเนี่ยโจมือมาซ้อมมันโดยจีผมบุญรอยเก้าศพเนี่ยเชียงเจ็ดมักเฮบ้านมันเนี่ยเจ้ารวมมือไงเนี่ยไปก่อสมรภูมิโอเคต่อไปต่อติดรบบาทนิสกัดเฉลยเต้าสมนูมวยบาทรบระเวียงชั้นหนึ่งรบสักกลุ่มเรตตาเศรษฐกิจระบายยืงมวยนามีตะปูเชียงบาทสุพรรณีก็ท่ารบได้บาทรบต่อติดบาทรบนี่รบบาทรบต่อติดบาต่อติดบาสมปรามเนี่ยติดบาทรบหนึ่งอเมริกบามารุกเคียวดารานิกบานสอบบุญรุกติดยังนสอบจำลอยแต่มาดองให้ยังนเชียนโจดาวเทนบัตรบบานสอบปีรุกติดใบรุกติดบาทวันรัตบาวันรัตก็ท่ารบสหกุมารบบาเคียวดารานิกก็เสรุยหายสหกุมารบบามินประยมต่อติดบาฉันจุยยกรายมาฉันจุยยกรายโอเคฉันจุยยกรายมาต่อติดรบบาทรัญญาก็ถ้ารบต่อติดบาทรบมาโอเครบหนึ่งอเมริกบาทปูสัตต์ต่อแล้วยิงโจลดอลบอดวิธีบอกยมมาดองทำไมนี่ยิงเคยกระไรปีการุมเลียรบลูกคนสายเต๋ยังเคยมีตุสนะกับสายจิตราบันชกสายในตุสนะปีเซิงเซิงขี้จีบเซ็กยมบาลมือเนี่ยกับสายพนมเป็นป๊อกแบบสายพนมเป็นป๊อกในบันชกสายกับสายระวียงจุ่มโฮจันนังสากุมารบอเมริกนกนงนู้จันรบบานเกาตุรถท่าพิบาลกัมพูชีนังปรุมินในพัดเศรษฐกิจปรุมินพัดจุ่มนุ้ยบาร์รถท่าพิบาลกัมพูชีมันนอมยกประชีตปฏายตลอดมาไว้นั่งมันอนุญาตเอาขณะพระสังฆชีตเมียนวัตมีในขนมกาบชนาวไอขนมกษัยพนมเป็นป๊อกกบาลดอกสรองสมใดมันมันไตรกระทรวงกาบอติจันพองได้ท้าจันกวมโตรนั่งสอดสายเนี่ยยมจำบานเนี่ยสมใดจันนั่งกระทาจันกวมโตรนั่งสอดสายรถท่าปีบาลกัมพูชีขนมกัดคัดคำปรังไพร์ดับใบสเทอร์พิบนโยบายเนี่ยหายฉันนั่งชื่อเจ้าท้าประเทศกัมพูชีรถท่าปีบาลกัมพูชีอาจดักสลายปัญหาตีขนมนั่งชิมุ้ยในสหกุมารตรจิตหายกาบอชนาทดอยระลุนเนี่ยยมโยกสมัยจันมาไปเพี้ยนนะกลายมาเตี้ยกระสายพนมเป็นป๊อกก็บานตูดสับตือตูดจันในขนมปฏิกรรมไปชี้ปฏายขมิ้นคาลอยตอบปฏายสมัยกามันไตรกาบอระเทจันในใจถาเยื่อจันกอมโตรจันกอมโตรกรรมไปชี้ขนมกาเรศาสันติศพสเทียรพิบในโยบายหายจันนึ่งสังคมท้ารถทาบิบากรรมไปชี้ไอ้ดอกสไลปัญหาบ้านชิมุ้ยตีขนมนังสักกุมันระจีดเฮ้ยหนึ่งมีนกาบอชนอตจีรุลุนบ่าบ่าสั้นจิขยมสับสมใดนี่ขยมวิพีอ
sầm đây mùi mùi tử cứ tí mùi chân thá kế quan trở có tha bị ba Campuchia không cách khắt khom prang prai như đã xa sẽ thay được phép nước sẽ thay được phép bị vô bài không biết đi dương mưa thứ đôi chỉ chân mình ban quan trở bà chân mình ban quan trở ca rùm liê cái nãy bác sân cô chuyện đấy còn tại quan trở ca khắt khom thứ sẽ thay được phép bị vô bài miền đây thả tập tê mũi miền sẽ thay được phép bị vô bài mình chăm bách trâu ca tô rùm liê cái nãy bác thế hôn sáng ai phơ vị thi sinh hai ca rùm liê cái nãy bác có chân mình thả đây và mơ chậm nói ní cứ tí mũi chân quan trâu thôi dạng mạch cả đói cũng ao ý và tê Campuchia vì miền cho là ná vật vô rư có ai thật lẹ châu được nông lộp xa rầy à nâng chân này dây bài bạc tù chúng nói tí tí chân này dây thả dương sân khâm thá Campuchia rõ thạp ba Campuchia ai đọc xa rầy bởi chôm chỉ mùi nâng bánh hạ khăn ông xa rốc nâng chỉ mùi giác cô mần trạng chịt chân dương trâu đạc xùm nô xu từ bình thả ta hôn xài trâu đọc xa rầy bánh hạ khăn ông xa rốc chỉ mùi nâng giác cô mần trạng chịt giang đôi bản đích bà hôn sáy này dây thá mình khóa chỉ mùi nâng giả cô mòn trạng chết ta hôn sáy mình khóa chỉ mùi nâng giả cô mòn trạng chết nếu khăn nông ca đã xong biết này dấu bài được khăn nông bà thê cảm bà chí cứ chưa được nọt sáy anh ấy chẳng đã xong nô xu tới với nhé chân nên đây thả hôn sáy ở chân trong bà thá thưa ở vấy của bạn mình ấy ai tái bà thà bị báo ai đọc sáy chỉ mùi giả cô mòn trạng chết còn tay dương mơ dương tam sầm đây ca tụt rồi bỏ chấn vì hạ bê đôi chị tha đang bay ao đặt tha bị báo ai đọc sai ba nhà hai chỉ mỗi dạng cô mình ra chị bán miến tay cá nóm ao cái nạ bạc sừng cô chết miên vọt từ miên làng quỳnh anh đi vào tam hiểm rồi đấy chấm nói tị bấy chân tha sừng khâm tha đường miên ca điệp trong bỏ chân đòi được lún bỏ đòi được lún nướng chân mình bình chẹt tha từ miền vọt từ miền cả nạp bạc sừng cô chiết rồi ót cả nạp bạc sừng cô chiết tế phần tai đây là hai thạc ca bọc chân đời được luôn bán tôi tại ca bọc chân nó nâng miền cá cầm riêng cầm hai mình phơi cầm phơi vì pro dưỡng ai cầm lăng mưa khơi thà nửa ngày bọc chân nó cả nạp bạc phải chỉ chun nâng trở lại cầm lăng từ bằng hầm từ ô nếp chung phải chỉ chun nhưng thà chung cho mình vô cặp lưng được chung to lên nát từ trong ô từ hai vật thiên phun thiên crom và liên nâng từ đinh phải chỉ chun bị tia ao từ bọc chân nó nửa ngày bọc chân nó cứ cả nạp bạc phải chỉ chun nâng phơi đôi tham ai cả hòm mai cả hóm cứ vay chuông đâm bay promote và chia chốn tranh tới phơi cá nhẹ để mình phơi cá cái vay chảo ai chậm nay hôn sai nâng phơi cá cầm riêng ta mà dạ cầm lăng rồi bọc luôn to rồi bọc luôn ngay bao chân áo đôi khi vô lên thay để xa xa để sóc nâng cho tới tam mùa tháng đâm bay vẫn đánh và chia chốn ở từ bao chân áo bị rút còn đằng thá và chia chốn chỉ trái nâng mình từ bao chân áo đời xa tại miền cả nạp phát sinh câu chuyện chân dương tam sầm đây chấn đấy dương tam sầm đây chấn tim muối cứ quan tro sẽ thay được hiệp nhiều bài tí pí chưa thá khám ái ách đọc sài phá nhà hà này dụ bái khăn ông sọc nâng cao sọc cho mùi giả cô mần rạc chiếc bán tí bấy ca bó chân đó là lún bên chạy thật chân chạc xài nà nè nà chá lau chạc xài trâu cho mùi khá nhóm mềm chì chấm lau trâu ấy ná trâu cho mùi khá nhóm trôi chấm lau trâu vì khó phí chấm lau trâu cho mùi khá nhóm mình kết đôi khá nhóm nên khá nhóm mềm chì nè à cắt trâu được khó đi khá nhóm mơ tử chân chạc xài chân ọt bàn quân trô hôn xa anh tì con tay phía xa cô là vô bài ca tút kia trâu tay này dây anh chẳng bà chân sạc xa mình đây thà chân nâu kháng nẹ chân nè bà hôn xa anh nè chân cứ chân ọt rốc xì cho mũi tì vì bố chân kia ọt quân trô hôn xa anh tì chân kia quân trô sẽ tới cách ra bỏ chân bà hôn xa anh ai rạ xa sẽ thay được phim này vô bài hay ở chân rộng xí bán chân quam trở bà cả nạp phát sinh chiết nế ai ca phí giữ thay đẹp hiệp này dụ bái khói chân nó hay miên cách hay miên tấm đẹp tấm nông là ồ vì này dụ cho mùi chân anh ấy chân có với ca phí ở đây chân khá nhông mơ tới khơi anh thả chân nấu kháng nẹ khẳng nẹ nà chân nha cứ nấu kháng nồng bà chấm nói nhí chân ai cực bê vừa lìa đôi rô bọc khám ai gặp hòm chân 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 nẹ quam trở sắp tại đọt đầy thử khám ai gặp chân ai đọt đáy bị hôn sáng nâu phêl dù thật ta nâu phêl ná để chân ai đọt đáy bị hôn sáng chân ai đọt đáy bị hôn sáng nâu phêl ná đá sẽ hạ cung ơn trả chiết chỉ bởi xế em rích nâng ở rốc đạch chùm núi nâng ca lược lên bồn mù là hết ở vầy mù là hết
đôi chỉ rong chạ cắt đê tặng nơi không bật tay cam chi cứ chấn chỉ nẹt cút cung sầm li bồng bẹt câu ta nâng áo tư giả cô mà rốc nâng ảm rịch một sân chia sẻ cô mà rốc nâng ảm rịch chụp tinh tầm nâng nè chụp tinh tầm nâng đi cam vụ chí đòi xa tại hôn sáng dốc bà tế cam vụ chí đạc nông rô bò bà cà chia cầm hốc rô bò hôn sáng mà rồi phía rối đã xâm lắp chỉ vật xe tạc cách chỉ vật cho năng bài rô bò cam mà có chân nâng đọ tơ với nhé bì bố chân phơ lũ ai nó nè chân chân nâng đọ luôn chân bì cam vụ chí nâu bêl phliêm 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 nâu bêl đài l xã cốm ơn ra chết phát đạch chùm núi hôm nay lược lên quần anh nâng chân nâng đọ con tay chân nâng mặt đọ chân nâng mặt đọ chân đọ hôm nay rung chạy chân nhẹ đầy sạp cứ cam mà coi hôn sáng còn ban sầm lắp chi vừa phiếp cam mà coi đời xa tại non bà tiết châu được nông phiếp đạch cá bà hơi xung cruz chết ọt miên lập tập phiếp bình an tập phương chân thế nâng phía đầy xã cốm rộp đọ chân đó và tay chân nó sau rải anh ấy nâng chân sân cúng Campuchia nó bên nó chặt phát đam nhẹ rồi viên nẹt miên bầm phốt nâng nẹt cò bầm phốt nẹt miên bầm phốt cứ là tha bị báo để miên lôi chạy lên ở hơi hơi nâng cầm cru xá bắt buộc đam miên từ nẹt từ nong chủ mối cầm hồn chân chích rải nẹt cặp chờ lỗ rứ có bằng cá tha một pull vừa plau cầm chay lôi em say nâng bà chân nâng dọc ở cá nút bên đó thao bảo tồn chế nâng ai nâng cầm lăng bộ rộng xì khó chấp bạp bộ trường càng ấy bộ casino bộ ấy nâng chấp đang phải chun bộ cường nhiên chỗ ma cặp chặt bóng tôi bóng thống châu tôi không bật tế bật tế dưỡng nâng miên phiếp rồi nhé rồi nháy để xa chân nâng bế ná để xa cô môn trả chết và đại chùm núi chân nâng bế ná để xa cô môn trả chết và đại chùm núi chân nâng đỏ đỏ rung chặt để xa mà nâng chỉ lụi này ná hơi nẹ đầy sạp cứ cam mà cỏ hơi hôn sáng ban sầm lập chỉ vật chi vật phiếp rồi bọc cam mà cỏ con tay chân mình đỏ thằng sông đi chân đỏ tặng ớt nâng con tay nơi sau cầm hôn cặp chữ nơi sau cầm hôn chị rộng rải bà đôi nơi ở phrết kia thác ớt xa bà tê hả phrết nâng nế tích ớt linh khám in sau lê chân bà tê khám ai chân nơi sau chị rải nâng cặp chữ hơi bên đây bà tê Campuchia tài táo khám ai ớt miên tì bằng là thà bị ba là miền tây bắn miền tây chân chân từ tàu chân là từ bên từ tàu chân ạ nó nhạt ở bộ chân nưng nè đôi chỗ bộ trụ cao cường nhiên hạt ma ở bộ trụ ma hạt cao cường nhiên chắp chùm rất nè bộ trường càng bom tội bom thôm sài lô la bạc lan bộc kê tam phơi ngọt nè từ trụ paray cục ấy rồi nhây rồi nhây từ tam sa chluk nia cặp nia nưng anh nén Campuchia thì tiệt tới vì tàu chuyển chân nè chân bong phôi mới là anh ấy chỉ bật vịt phịa bong phôi bị chà nà mới tới nó đập bắn để chân châu từ đó cứ đập bắn nó ngẩn lý vậy à lấy nơi cái bông sáu nơi ô chuột tiền bị đám chân này nó sát ngọc ngặt miền bộ ở rộp miền bộ ấy cái nó cái tàu chà nè vận tải sắp tới bắc casino nơi cái bông sáu nơi chân đó nè chân bắc bốc bốc lương sang ròng ngay bắc lan chuẩn bốc mày ngóc ba từ sới lô lan nơi mót số mót châu của tôi và đây chỗ ở nhai nhai nè ta nó bắt là một đồng xã nơi nè cho nên ô chủ tì lên nó đôi chi đôi trong crap ấy đôi xa chân ta chân bóng hôn chạm mơ và tiết tiết một sân thì phụ nâng vì châu chất từ rộp xí cả lấy ngọn ngực cả lấy ná đáy kế tỏa cho nó hay thu được lùng chân nửa bê ná đây cả lấy nâng tỏa cho nó hay thu được lùng chân nâng châu từ cục rõng bê nâng và tế cam chí cứ chi và tế bóng tối bóng thông nét đầy rôn tốc đôi địch nhóm nhé cho bạn nét đầy rôn tốc cứ và chi chốn Campuchia hoặc ca nghe thứ nâng chấp đam rút từ vật thể thái từ vật thể của rễ nâng toàn miến bại bọt trầm trừ manu nâng cân chạ trên vì vật thể từ vật thể thái và manu nâng cân chạ trên vật thể cảm thấy là cảm mà có chỉ vật cảm mà có chấp đam thói được sao từ hôn sáng có đã vật thể châu nông là bỏ vào đại cá hơi chấn châu chất rộc xí chỉ mùi vật thể đấy đại cá bị phu vị nghi sủa gọi miến bắp ấy tăng răng ấy sủa chấn anh nên cứ chỉ bọt về phía là bọt nhom bài ca bớt chàng ná bom ôn rong chạm mờ và nè thòm đá ca về phía cứ chỉ ca chưa cỏ đời dồn từ tam hệt phật bạn dùng là tam hệt phật sau đó sẽ cái này mà vẫn cứ tha bé chân chặt sải chân viên nêu khang để na đây chầm đánh vào việc hơi chân đang đọt luôn pì rong chặt cắt đầy bị pro chân chi nẹt phật lập khở áo pro không ai chỉ cam mà có tại dạng cùng mà rộp bao dạng cùng mà rộp đó anh đứng chân tự đọt đại hải đây mà chân tự đọt viên đọt thì rong chặt tiếp bàn tay viên nó sáu cầm hôn chuyện rải
บ่าที่ไรเดนซอลกรมหุ่นกับเปรย์เชอร์บ่าเดนซอลกรมหุ่นท่ามาปูลเวียดิสเน่เดนซอลกรมหุ่นกาสิโนให้กรมหุ่นจิตไรกรมหุ่นท่ามาปูลกรมหุ่นออฟฟิศนี้กรมหุ่นกาสิโนจีบเซนึงเดนน้อมยกมกนึกปุ๊จุมาปุ๊บองโต้ปุ๊บองถมปุ๊บลุกเครื่องเงียนปุ๊บจุนโตมันนุปุ๊บออกกระตะกรรมบองกอจะลาจอลในขนมประเทศกัมพูชีมันแมนทำไมใครกรอคือรถตะอ่ะจังเนี่ยมิ้นคือ กรมหุ่นจันทร์สายสลายในเปียกปอนจมวยกรมหุ่นจันทร์กรมปุรธาปิบาลแต่เมียนลุยใจหือหาไอจำในเนี่ยกรอรถตัวการสลบไทยรถตัวการสลบเก๋คือปัจจุบันขมายทอมดาอันนี้คือเชียร์เกี่ยวกับชีสเอาเนื้อตะกำในการรุมเลี้ยระบบปฏิบัติปฏิบัติในขนมปฏิบัติการบัญชีโดยโลกคนใส่บ้านฉันขยงเคยกระไซแต่อันนี้ชีสไรพีบอกเกเรปฏิบัติขยงก็เมียนเนี่ย ขยงก็มีนตัวสนะมวยได้ขยงเคยกระแสมวยจำนวนบ่าอันนั้นละอ้อได้บอกว่าเลือกปัญหาหนึ่งโดยชีวิตสุอาจีสไรโดยชีเนี่ยวีโอเอหรือก็กระแสพนมเป็นปอยเซ็งเซ็งหรือก็เว็บไซต์เซ็งเซ็งนั้นเก็บบ้านดอกสร้างสำเนาหุ่นเซ็นได้เล็กเลี้ยท้าเอาไอ้มันไตรกันนักปะไปชีจุนนั้นปรังทวีดองเนี่ยรุกคล้ายไปชีจุนรุมเลี้ย คณะปะปิจิจุนโดยการบอชนาวส้มเจ้าท้ากู้จีการบอกประสบกงนิยปีการบอชนาวในกัมพูชีไอ้เหล่านี้ขมิ้นเตการบอชนาวในกัมพูชีกู้วิกรอนไตจีหลักเฮาได้เกลี้ยงเอาไอ้ละอเมื่อแต่ปนอเอาไว้เอาไว้แต่อ่ะกู้ไตนิปุนจับใจบัญชีโดยคนไซน์ คนไซน์จังได้แต่หน้าบานแต่หน้าแต่หน้ามากระไอแต่หน้าปีกไอสไตรแต่กอดวิสาหะไปไซน์ผมพอดไปได้พลอมชันเตอรีอันนั้นคือวิสาหะไปไซน์ผมพอดได้ฉันเนี่ยประเทศกัมพูชีวิมีนตายระบอบกุมมันนี่ประดิษฐ์กาได้เปรียสเราประเทศตะปไตยนั่งระบอบประเทศตะปไตยคณะปะสังกูชิตมันระเลียเตคณะปะสังกูชิตกรอนตายอวตมิน โดยซาไตประเทศมวยมันอาจมีระบบดักนอมปีเดวอตเตอร์มินระบบคณะปะคณะปะสังกูชิตอะวอตเตอร์มินโดยซาไตวอตเตอร์มินระบบประดิษฐ์กาโดยเนื้อกระไรจังอัดมินประชีตปไตยโดยซาไอโดยซาวิบินวอตเตอร์มินระบบประดิษฐ์กาโดยเนื้อประเทศญี่ปุ่นอัดมินระบบประดิษฐ์กาโดยซาไตวิบินวอตเตอร์มินประชีตปไตยเนื้อประเทศกัมพูชีอัดมินคณะปะสังกูชิตโดยซาไตวิอะวอตเตอร์มิน ระบบประชาธิปไตยจังโซบองโอนต้องอ่านคณีรวมคณีนอมยกประชาธิปไตยบอกวิ่งดักประเทศกัมพูชีทั้งไงหน้าเมาหน้าได้ประชาธิปไตยและโจประเทศกัมพูชีเมาหนึ่งไอ้ได้คณะปะสังกูชีบักตุ้งในเรือประเทศกัมพูชีหลังวิ่งอะไรนี่คือประเทศยืงกรุบกรองในระบบประดิษฐ์การให้การบอชนาทกรอนตะเชียร์ละเขาที่ให้คนแสนกดคำเฟือตะเชียร์ในใจท่าประหยัดเก๋ประชาชนนั้นรุมเลี้ยยืงในการบอชนาทให้สู้ท่า ตารุมเลี้ยโดยการบอชนาทนั่งอย่างใหม่รุมเลี้ยโดยการบอชนาทนั่งอย่างใหม่รุมเลี้ยโดยการบอชนาทมีในท่าประชาชนบอชนาทไอ้ปะเซ็งนะบอชนาทไอ้ปะเซ็งหรือมุ้ยก็คณะปะประชาชนนั่งก่อนแต่บอชนาทในขมายชุบกรอดทำไมรุมเลี้ยคณะปะประชาชนขมายคณะปะขมายชุบกรอดโชว์ดำนางเรียกบ้านมาใครพร้อมนั่งมาอดมีดำนางเรียกมาใครดำนางเรียกผมมั้งดักอัดแต่โชว์ดักเอาไว้หนึ่งหรือมุ้ยก็คณะปะประชาชนเดี๋ยวประกาศคณะปะทำไมกลุ่นไอ้โดยกลุ่นไอ้ฮะ ตาสุธาปจีจุนรุมเลียตามกาบอชนาตามนั่นคือฮุนเซนเหมือนได้การดำนาตามสัญลักษณ์ชาวเตฮุนเซนการดำนาตามลุยนังโยธีเหรอหากกาบอชนาตกรอนใจจิลบายสเปนภายในแต่พนมเดปีน่าดังกลุ่นจังคือกดปลายโยธีทำไมกันติดแต่พนังอัตมีนิติฮุนเซนเหมือนได้การดำนาตามกาบอชนาตคือการดำนาตามโยธีหนึ่งเลยอะไรยิ่งสู้เนี่ยสุธาตาฮุนเซนปลายใช่ไหม หรือก็ปลาอำนาจโยธีแต่พลังคณะปะสังกูชิตปลาอำนาจโยธีกุกจะว่าเนี่ยเนี่ยบัสซันเนี่ยบัสซันจีคณะปะสังกูชิตต่อตั้งแต่เลือดฉบับบอกเกย์ได้ประกาศนั่นคือกิจจับต่างหากให้สู้แต่ฉบับนั่งยังอาจจะต่อตั้งบ้านนี่เหมือนบ้านเตกรอนแต่จะสราวมหรือบอกเกย์เตกรอนแต่จีระบิดจมหนุ่ยกาบังแกกับเพลิงเวเนอร์ไปกราวที่อาจจะบักมันโดยแวงนอนดิกันนายยิงแต่ป้าแวงนอนนั่งทะลุกิบังหงอกแต่ปนองไอ้ฉัน คนไซน์มันได้แต่ตัวบานกากรมตัวพิบิจิจนได้คือคนไซน์เนี่ยการดำเนินโดยซาแต่ก่อนมีลุยหนึ่งโยธีแต่ปนอกฉันยืงกรมดีจี
rương tơ vô sầm đây hôn sai bị phe nó chọp hơi nè đôi không bị sanh còn chạy nó nhom tha đấy xa bỏ miếng kỳ dọc tàu hay cho hơi nè chỉ rương thò mà đá đấy bàn tay với chỉ tu sanh là bọc nhom nè đây vô sầm đây hôn sai nè tơ bị phe rương tha cả nã bạn với chun nó chăn những chuyện nó anh nâng cầm búng tay chăn bảo hôn sai hơi và tê cam với chiếc miên ca bao nhiêu nào thì miên tái ca sầm đây là khâu tại bàn nó hơi bởi dương đăng tha nâng vị chi là khâu hơi hay dương tao lại chạm tiết miên đây thì dương mình tu là khâu hay bởi dương tu là khâu tại đấy dương an an là dương cả nạp bạc trầm trơ mình nhẹ sao tao đăng thà cả nạp bạc thà ca bao nhiêu nào nó cứ hôn vía sai tao lừa tao hôn sai thế p để ăn miên cả nạp bạc sừng crochet nêu nô p để cô chỗ bo cả bọc cô ta cả nạp bạc sừng crochet chèn hơi nâng vía sai tao lừa hôn sai để thà vì ăn bẹp quan chỉ mui đường ca bao nhiêu nào vì ăn bẹp quan chỉ mui đường sai thế hay bởi dương đăng thà nó vía chỉ là khâu rồi bao hôn sai dương lang tao lừa cha miên đây dương tu là khâu đại bờ sân chia cả nạp bạc bật bạc cọ khi nâng phơi p hay ca mình cho rùm từ nông ca bao nhiêu nào trong cõi su thật ta mùi na lúc đấy châu cạch cà tây khnông nè chấn rứa cô rộp chấm lói nhom tha chấn lúc đấy châu cạch cà tây khnông mình men xả cô mà rộp ấy bà mu là hẹn quan tro của lúc đấy đấy nè quan tro của lúc đấy nè pro chăng của lúc đấy cao tu của lúc đấy bồi dưỡng để dây tha tía đại giả cô mà rộp cao tu dương tha lúc đấy hãy đo là chấn quan tro sợ xa mấy có tha mình lúc đấy à con trâu sợ xa nưng mình lục đáy nẹt đây mình lục đáy miền đây tha nẹt mình là dây ở đây từng ngõ mà ấp dây từng ngõ đôi bờ tê suy hay chăng à sợ xa của mình sợ xa à cầu tô của mình cầu tô à nưng ban cái hậu thật lục đáy chăng chấn lục đáy mua là hết ấy rồi chấn con trâu nưng sợ xa à con trâu nưng sợ xa nưng ấy để lục đáy lược tật chất ao y hồn sáng phơ ẩm phơ phơi sai được bọc luôn mà nắng mùi mùi tiệt hai tay ban diệt tha sạc cô mà rốc ăn lục đầy bị prus sạc cô mà rốc kí ót cà pia cái nạ bạc sừng crochet đi sạc cô mà rốc cà pia rồi bóp là thịt rồi chia thành tay nâng chân ở miền ca bọc cho nó trầm trầu sạc cô mà rốc ót khó tha nè na chia nè na chia nhỉ bị prus lâu cái nạ bạc phải chia chốt chia nè ta căn căn nằm na sạc cô mà rốc mình được cao tu nè áo thì cá bò chân áo đang trầm trâu, xã cô mà rốc cứ cá pía giật thịt thò, cá bò chân áo đòi giật thịt thò trầm trâu, hơi nâng cá pía là thịt phải chia tập tài, trong ơi hôn sai, cứ rốc nấu sứt thịt mà nu, à, cứ rốc nấu sứt sợi phết nâng con ong cá mình chơi mà tệ tam sa po đờm miến, cứ rốc nấu sứt ong cá sừng cung sừng vờn, thế, ở vậy đây xã cô mà rốc trong mán bao bồn cho lắm á, xã cô mà rốc ăn miến cá pía cái nạ bạc sừng cung chia thế này. Sạc cô mà rốc cà phê phải chia tập tay cà cà rốc sật mà nu khăn ông nu miên sật chỉ mua được than rồi bỏ phải chia chốt khăn ông cà mình chênh mà tế sật xa bỏ được miên hơi nâng ông cà sừng côm xì vờ hơi nâng cà bỏ cho nó trầm trở à rương thả hôn xa em chua bởi hôn xa em thế lẽ à rốc với ông miên thật căn chương thế biết căn chương thả rương cà bỏ cho nó trầm trở ta à lâu dương mơ à nè sạc cô mà rốc miên đáy thật cao tô rốc thả bị báo bởi sân chỉ miên cà bỏ cho nó cả lòng món miên đáy thật cao tu miên đáy bắt đáy chấm nuôi miên đáy cầm rìm miên đáy bật sạc cùng miên đáy vì ớt miên thế chân bông ôn công cho lắm sạc cùng mà rốc nâng à mà rịch mình quam trô mình lúc đáy cho cái cáp tế khi nông cà mì chí hơi ớt quam trô cả nạ bạc sân khu chí tế cứ cái quam trô rồi bóp là thị phải chia tập tay ca cổ rốc giật thị mà nu nâng ở miên ca bó cho nó trầm trầu bông ôn mới đó chân dương xua ta cho hai đại bàn chìa sạc cô mà rốc tìm tì ở miền vọt ở miền cả nạ bạc sân khu chết nước nông bà thị cảm bà chìa bì bà rùa bà ọt miền vọt tà miền này ca bò chân nào miền cả nạ bạc sân khu chết nước nông bà thị cảm bà chìa thế anh nâng cái hai ưu thá bò chân nào bày lộc bày lò vì mình mến chì ca bò chân nào trầm trầu vì mình mến chìa bà chìa tập tay vì con tài chìa lạc hôn đá sạc cô mà rốc nâng àm rách ở trong bán và chia tập tay là khâu tê ở trong bán ca bóng nó là khâu tê trong bán ca bóng nó bất bật con ai ca bóng nó bất bật con vì tôi thì mình cú bật cút bất bật con bởi dương tư sầm lạp kia châu là hơi anh nâng dương tư sau riết anh nâng dương tư sầm lạp kia ở hơi dương lăng lưu rinh dương tư bánh kia châu là hơi dương bật cút đọc xài vắt lăng lưu rinh anh nâng kia ở hơi tha bật cút đòi trăm trâu nâng dứt tịt hòa tê chân bóng ôn không cho lắm nét đại lúc đây châu từ khnông cạch cà tây khnông và tây campuchia mình men sạc cô mà rộp nâng ngầm rạch tế cứ chân rút chân lúc đấy tâu ra tha bị báo trong tay mà đòn ai chậm nay sạc cô mà rộp nâng ngầm rạch cứ trong ở miền và chia tập tay ca cơ rút sân mà nút
nâng cao bóng nó trầm trở ai đã na chuộp chỉ riêng robot này anh chỉ riêng robot phải chỉ chuẩn khi ở khoảng là hôn sàn chuộp rồi hôn sàn thiệt đấy ba dạ cung bờ sân chỉ hôn sàn chuộp hơi đói cả bóng nó trầm trở đời miền ca group sân mà lúc anh nâng cao dạ cung mà rock khi mà to ca control ba khi mà to ca control mà to chuẩn nuôi một viên để dốc tôn ấy tới pro kia ở miền căn trường xong đường si cầm dịch hai rồi hôn sàn thế anh nâng chạm mà cho ba chân bóng ổn chạm thả rock sẽ cái đây một vĩnh cứ chân chặt sải chấn căn trương nè chứ nè, ở miền căn trương hôn sai thì nè na đây bầm ra phải bây giờ chấn, hỏi chấn nâng độ vừa hôn sai ốc cút, nửa pì na đây sạc cụm mình đặt chiếc đặt chấm đuôi, pro chấn nè vừa rung chặt, lật cả ảo, bực ở miền kia cả mong tính chấn mà đang chỉ lỗi nè na thì hỏi pì nút chấn nâng ai chơi mà ốc lóc tam rút tiếp casino, một con nữ ác san để sọc sừng cúng, cường nhiên bom tối bom thòng. Hơi chậm nay nét đại lục đầy rồi viên chân đang sạc cùng mà rộp để na lục đầy châu từ không có thể cam chi chuyện kia cứ chân lục đầy có cô có cái đói spin này đại dương mưa mà đắng tam là dạng sẽ tới cách nâng cô là vô bài nâng nâng cả hơi mà nô cung là vô bài ai chậm nay sạc cùng mà rộp ắt khoa ta hôn sai chân nha sau mình si chân nha cả nã bạc sử dụng chân nha rồi tranh đàn na thì ắt khoa gặp cản chương đàn na thế thì còn ta cho ngoài miến ការគោរពសិទ្ធិមនុស្សលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដមិនមែនខ្លែងខ្លាយហើយនឹងការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវតែប៉ុណ្ណឹងឯងបាទអញ្ចឹងកបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំបញ្ជាក់តែត្រឹមនេះហើយនឹងរងចាំសំណួរប្រិយមិត្តបន្តទៀតបាទដូចជានៅរៀងលង្កិតខ្ញុំកណារខ្ញុំសូមដាក់មកទីនេះតិចបាទសូមត្រឹមមិញដូចជាលង្កិតដដែល bạn xong bạn bây giờ mất nếu gặp một nâng phụ đồng ách nâng hả lục rú bọc à mùi nụ chào từ ở tế ơi con mình sẽ lấy phép nâng nông ca này dây cho bà nà rôm xu xa đây ní chì ca bị phía đó là ồn nè đập hơi dô thật trầm trời bà đọc con tràn bố sát rốt tà nà bà bây giờ mất mình xùm nú bà bây giờ mất ạch xua bán nhóm nâng chá lao xùm nú rồi bà bây giờ mất xùm nú bây xùm nú bà bây xùm nú hay bà bây giờ mất nà nè bây giờ xóa máu nhóm mưa thơm mò tù sạp xa mà vì bố tì môn nâng dây chá lao thơm mò ok ở đây thơm mò tù sạp nâu rồi dạ bê đọc pram bê tì tiết chân bất sân chí xùm nú phải lấy ạch bán pram xùm nú bà bà xua xa đây chú ok xì lắc đuông bà lina văn nít bà hai bà ở con trả ơn ta dương mình xùm nú đấy bây giờ mất ê bây giờ mất mình nơi bị khói hỏi chú cho tất nhằm tích nạp bây giờ mất nhưng bóng chạm xùm nú bây giờ mất bà bà lúc cừu bà kê rùm lì hỏi cú tự bỏ chân nào ớt hỏi bỏ ai đàn à kì để post cài nhóm mình dây trai đòn hỏi mình đang chỉ bàn sẽ đáp được ở bàn kia thật xua sầm nua rồi đài rồi đài rồi bờ nhóm xua tờ vinh nè bờ dương khơi cái liền là khâu tờ dương cho mưa cái liền là khâu rước cái dương đài chỉnh là khâu miền là pi để là khâu nè bờ dương tờ vót bờ cái liền là khâu miền là pi tì mũi dương cho mưa tì pi dương ắt lo mới dương đài chỉnh tờ đây nè tiệt bờ cá bờ chanel đài chỉ là khâu này quân đòi hôn sen su thái dương tự bỏ chân nốt rứa coi coi dương tự tiệt cái này anh chấm lối cái dương treo chân lối su thái dương bỏ chân nốt được dương tiệt bà dương đăng thả ca bỏ chân nốt nên vì chỉ là khâu hở dương nâng tự bỏ tiết anh dương mình tu là khâu này dương mình tự giờ tu là khâu thì mua kế tránh bao kế miên ca bỏ chân nốt tê được Campuchia dương ắt bạch tự bỏ chân nốt tê cùng chọn người nhom thào chọn chứ nhưng tự bỏ chân nào tự ấy có à ca bỏ chân nào nước bỏ đầm bay ấy vì mình men chỉ ca bỏ chân nào ti vì chỉ là khâu ti à vay vay từng ó cứ chỉ ca tay nịp quân được hôn sai ti cô cho bỏ à lâu ní sụp hi cái thứ trên cái đây bậc ca nhom thào ôi lột ai lột cho nếu bắt cái kết tham mà nước pli và plơ cô ta cái này đây mà tự nọ cái thứ trên cái đây bậc ca rơ rơ ấy na bỏ tra tôi mua ai rót sập pia cái đặt ai mà nước đặt pia tao hay cái vô pi phun sơn bạch mong cái vô pi nè ni phong cái vô pi nè nu phong
กูตานี่ก็ได้แต่อันนั้นคือคนสายเรียบจอมลาต่างอ่ะเต้อดมีนอดติดปุลไอเต้เนี่ยอดเฟมอดมีนอดติดปุลไอเต้เรื่องโกโจบอลหนึ่งจังนี่เจ๊ไอ้ใครได้ชกสู้ขนมมันต้องเตี้ยยังตะก้มเตอร์บอชนาทบ่อดมีนกาบอชนาทเลยตรำเตอร์ปัดประกอบเต้ก้มเตอร์บอชนาทจังบ้านจีขยมหรือเจ๊ท้าไงบอชนาทได้ยังเตอร์เกิดขลุ่นให้ได้บรรทายจังไงบอชนาท គេនឹងយកលេះរក្សាសន្តិសុខដើម្បីពង្រាយកម្លាំងវាយជួងដោយថ្មៃក្រហមចឹងកេនប្រជាជនទៅបោះឆ្នោតដើម្បីឲ្យសហគមន៍ជាតិអន្តរជាតិគេថាណោះប្រជាជនទៅបោះឆ្នោតច្រើនណាស់ហើយគេអត់ខ្វល់ថាយើងទៅគូសឬក៏ទៅហែកសិលឹកឆ្នោតចោលទេយើងអត់គូសឲ្យហ៊ុនសែនក៏ដោយយើងអត់គូសឲ្យគណៈបកប្រជាជនក៏ដោយណាតដល់យើងគូសរូបក្បាលឆ្កែក៏ដោយ ยังกู้นาตีนาก็ได้เกิดควอลได้เรื่องจะลักชนาวนั่นเกิดควอลตัวเลือดไตเป็นจีเนี่ยตัวบ่อันเนี่ยตัวบ่อนั่นที่เราขนมขนมเนี่ยตัวบ่อเป็นมีนผมไปเรียนเกิดควอลอันเนี่ยอ๋อเนี่ยตัวบ่อชนาวมีนจำนวนจราเนี่ยจะลักชนาวนั่นเกิดกับบ้านได้เกิดตกเต้าเอาตีเราบ่อชนาวเต้านั่นอ่ะแล้วเกิดบ่อมีนในไอตัวบ่อประชีชนต้องอ๋อเต้านั่นไงบ่อเอาไอกระนั้นปะประชีชนตามมาเมินเนี่ยบ่อโกกะโกหุ่นแสนก่อนรอบทามมาเรียนได้แล้วเธอใหม่ อ่ะแล้วที่ฮอตกาบอกยังเตะบอชนาวนึงบอชนาวไอ้ปะเนี่ยขมายชุบกรอเลยสมเลนชนาวกี่ครั้งที่บอกไอ้ปะขมายชุบกรอต้องอ๋อตีฮอยังเดินะขนมจำนำเนี่ยเตะบอชนาวบุญเลียนแล้วแปรมเลียนกี่บอชนาวไอ้ขมายชุบกรอบุญเลียนบอชนาวไอ้หุ่นไซน์มาเลียนเนี่ยให้สมานไอ้หุ่นไซน์นึงบอกกาท่าเนี่ยขณะปะขมายชุบกรอนึงกอดเอาแต่เลียนแล้วใบกอดกัดเต้ากอดโยมารวยกับไอ้ยอดซอลประมาณดอกกับไอ้ที่นึงมาเพย์กับไอ้ที่ใจเนี่ยนี่ใจเนี่ยน
chia phải dịp hiếp nơi khó nóng ca bó chân nào. Công tơ bó chân nào, hỏi kịch luôn nơi ngay bó chân nào. Thế khá nhóm dễ dàng ọt cả họ thế này. Công tơ bó chân nào, hỏi kịch luôn nơi ngay bó chân nào. Bác ọt kịch luôn nơi ngay bó chân nào thế. Kế đừng bà lê rạc xa xong dịp hiếp, rạc xa dịp thay dịp hiếp. Né, cho lắp từ hiên, cho lắp và ly, cho lắp ấy tầng ọt. Tư bằng đánh phải chia chôn bị phía ôi tự bỏ chân áo. Hơi kì ọt khó là dương bỏ ôi nà thế. Kì rộp ta chùm nuôn. Hơi kì thá. Bởi tiết càng phải chia mình phải chia tầm bật tay để xá. Ọt bị dừng cụ chia tớ. Phải chia chôn tự bỏ chân áo chả hơn. Kì đánh những cái chúa là cái ách đó. Hào bật thiên phùm. Hào bật chia chôn bật phùm nâng. Tư bật chung cái ọt đánh thế. Chúng ta bật tay cái đào bảo mở đấy. Nó sẽ bỏ chân áo đó. Bật thiên phùm hào tầm ọt. Kì cục rong tam จำนายมากรูซานั้นประเมินหรือก็มากรูซาประเมินเฮ้ยเต้าตัวบอชนาวสายหลังอันนี้คือมีนเป็นลิชิดากัดหมกเตะกิดาเมื่อใดคือกับเรียมทางเดอตัวบอเกี่ยวกับเธอตั้งยินบันคือไอคือไอเต้ทำไมยังคลาดมันตัวบอคลายคิดดังอันนั้นคือบอลโอนอัตตัวบอชนาวคือบอลโอนเต้าเกิดบอเกิดที่เต้าต่อแต่งเต้าถักขยมอัตตัวบอเต้าแต่หินไปโชว์หมกจังบอเนี่ยเต้าหินไปโชว์หมกหรือคือดาวเต้านาบเซียไงนั้นกลมเนื้อเตะปานั้นก็นาบฝ่ายพิจิตร มันตรำตายพลันสัญลักษณ์ชาวเต้คือโดยขมายกระห้องเชียงไวจวงบังคำหนึ่งเต้นมนุษย์อ้อยตัวบอชนาวเต้บอกอัดมีนกันนะปะสังกูจิตบังโอนจำเมื่อบทถ้าขยมใหญ่เขาเนี่ยบอกอัดมีนกันนะปะสังกูจิตบอชนาวโดยตรำเต้าเต้เหมือนใบตัวบอชนาวเต้ใหญ่ใครจังหายบอกบังโอนใบตัวบอชนาวบังโอนเต้าก็ไหลเซ็งไงนั่นก็เต้าเต้าสลายเต้าจงกายเต้าบ่าให้บทถ้าประเทศภูมิเฮาตัวโยลุยเต้อันนั้นขยมมันได้ได้ปะตาย ที่อัดควาลเอาอยู่ตัวโยลุยยังตัวบอชนาวไปมีนเชิญเนี่ยเชิงปฏิยืนอัดเมนมันเมนที่ปฏิบอชนาวเต้กู้จีปฏิปัดกาบ่าให้แต่ไว้ดำนางรีปะสังครุจิตมันเฟอร์ลิคัดพัดดังคนสายนำปีการุมเลียสมอันตรามไม่ก็ท่าอัดจันดาราเสร็จคณะปะสังครุจิตพัดดังน่ะว่าคณะปะสังครุจิต ดักนอมโดยเนี่ยกรมเนี่ยดำเนินเรื่องในกลายประเทศปัจจุบันนึงกลุ่มปุ้งแต่เตรียมฝือดำเนินเรื่องต่างๆดังต่อองค์การสามเยจีดหนึ่งประชาธิปไตยใกล้กรุงปารีสปัจจัยขนมกันลองมกนี้สากุมันระชีดโดยลูกสามหนึ่งซีโดยกัมมโนวัชเชียไอ้นั่นคือความแมนจูบจมวันประสบพิยามระจูบจมวันนึงสากุมารบประสบพิยารบหารบมีนแบบไพ่แบบใบประเทศบางจูบจมวันนึงอันตรัสอังการอันตรัสพิยไอพียูจำนวนเนี่ย มารอยจะสบายประเทศยื่นเฟือบายยื่นอัดเฟือยื่นอัดมีนกับเนียบสมบัติประเทศสุดแอดประจุมลุยมุ้ยอ่ะเฮียประจุมลุยอ่ะปีวอดมุ้ยให้จัง
cao na đại dương mưa khơi ta hết ấy mình bắt tay về miền đồng nặng cao bao phía mình men mình tê cái đắc phạm sinh cơ chiết cầm phung tài phơ mình nét phần tay việt tam đồng nặng cao dương mình ai tập trung gặp lương đòi dương miền cả ăn chất khăn dương mình ai tì tập trung từ ô co kê ơi một đặc tuần là cam khăm ai tê rùa à ca đặc tuần là cam khăm ai nưng mình men chỉ cô lồng nón rồi bỏ cả nặng phạm sinh cơ chiết tê cái nặng phạm sinh cơ chiết còn tại ơi ăn trạ chiết chui ơi miền ca bọc chân áo trăm trớ hơi miền vọt tầm biến cả nạ bạc sân cổ chết nơi cả một chìa châm náy à rương dương sầm nào tớ nâng cái chặt ca chẳng mất chết sức bọc kê dương miền sức ấy nát tớ bên chìa có bà kê nâng bàn tay và tay cả nạ bạc sân cổ chết khất khóm chỉ riêng rõ ngày rùm tiếng ca thưa video này cô chỉ ca khất khóm đấy đầm bây túc cho rõn rứt cho lần nát cũng ao y hôn xa anh có thưa sầm lên mà nụ phong thưa sầm lên khám mau phong sầm lên khám mau sầm lên ọt mà nụ bài thư lý nè nằm bây tường tôm và lưng bóng bay bằng bạc xa mà ở đây là bọc bóng của ồn chắc là nâng trời chấm cả nạc bạc sầm lúc chết khách khóng này bà lúc cụ bà sân chi kê bằng các bạc bằng khách bằng khom ở chỗ mua hỏi bà mình bàn tự bóc kê trâu bài nụ ta kết dạng nà trâu tái miên vị thiên nạc cả để nhóm lược tất chất ở bọn phố và sân chế đo đầm nạc cao mùi nhóm ọt dây thay dạng mấy tế bọn ta cũng bằng đá ở khuôn khai tiêu chí rồi bọc khám ai có hòm tỷ bi đá là mà nụ mà nẹ mà nụ mà nẹ nè khám mấy nhà dụng bi đọc cho nắm tự đất đáy mà nụ bi rồi nẹ dọc thử vay mà đoàn mùi và sân chỉ dương vay mà bi đọc cho nắm nó phải ngọt bà ta hơi bọn ta xua hết đây à ca khát những cái chôn mà đoàn tích bạc xa bạc nhóm ớt ớt dụ bò thay dạng mấy chung phụ nâng tế còn ta nếu biết được nạc cao mối nhóm lược dốc từ sức đây rồi bỏ ảm rách bị bố nhóm lược dốc từ sức đây ảm rách đôi chỉ ớt khó rách bị bố thamay đi hôn sáng chăng dốc chung chít ảm rách mà nét thư tìm rắc xa đấy chẳng bài gì có bọt chít đấy nè nè chăng dốc ảm rách mà nét trong dôn tam của xa đây đào một phần lắng chăng sân nào từ phía mạc sát ảm mây ớt ảm nụ bật thiên krom hôn rồi bỏ ảm rách mối phương chỉ tìm rắc xa bọc quật chẳng miền này thằng mày tìm được sát ao dựng bao ao tụt sơn nè chứ không lớp cho tụt sơn nè robot anh em rich muối nè robot New Hampshire tụt sơn nè robot bị chia chun robot New Hampshire robot New Hampshire nó cứ chỉ robot muối để cho prom đen chỉ muối robot Massachusetts chất ti krong Lowell tụt sơn nè robot bị chia chun robot New Hampshire chỉ bị sang lễ kia như vậy tha live free or die nè bông phôn chạm bị sang lễ nó cái tha live free or die miền này bọn miền này thằng mày live free ở đài bọn chưa bị xa không ai mớ tha ta dương slap đang bây giờ đây phíp mà nè rứ cờ rù ai kia chỉ chọn đôi giờ đây slap ta live free ở đài bởi dương rù dương trâu rù đôi giờ đây phíp live free phải sang lên bởi dương rù trâu rù đôi giờ đây phíp ở đây bờ ớt sợi phiếp sắp vào sao chiếm nè anh nâng tôi sẽ nói em rách nè khi nhóm vô từ sợi đây bọn phụ nè nơi New Hampshire nè nơi em rách mơ nơi plạc lệch lan ơi tập thân live free ở đây nâng màu bị New Hampshire anh bạn dây chở nè hay khi nhóm dây nâng khi nhóm mình mẹ nế đê rồi live free ở đây miếng nằm nạc khao mũi khi nhóm kết thật khám ai dưng khóa tôi sẽ nạc để sao khám ai dưng nâng vì khó khá biết khóa tốt sản án để thua khi chuẩn các bà loan nếu bếp nà mùi dương trâu xua khuôn dương thả ta khuôn dương rô rứ có trâu sạc rô mà nốt bê nà đại rô tớ vẫn phát phim rồi cho nam được cái này thế và hai ả dụ rô bò mà nốt ả dụ vến rứ ả dụ khlấy vì ạc miên này ấy thế bởi vì bố khó nhóm ả dụ vến rứ ả dụ khlấy ạc miên này xong khán ca sạc nó mọc nấu chê chùm nè khó nhóm ạc khlạc ý sẽ cái đây slap rứa cổ cá chập chóng nhóm chuẩn bị prap bong phổ nữa nè bờ sân chia cá slap rồi bọc nhóm ai vơ ở miền cá plap đầu nhóm slap liền con tai bờ sân chỉ cá slap bọc nhóm nè còn tại ban kia hai mà nuôi pi liền nè hơi chọc mặt anh nâng dương tốc chỉ vật làm bầy chui và tay chết và xả chiêng nè bờ sân chỉ nhóm nâng ai slap cho tôi và tay cam bị chia thật khi nhóm sắp hãy khi nhóm ai nó mà miền cả bài phụ lý mối khi nhóm sắp tớ đòi ất nghĩa rì tại mà đó còn ta bởi sân dưới sắp còn đã bán cái tăng rụt thọt nó không Facebook
cái hai phi liên hơi hương nấn của vị chọt tử anh nấn cứ dương phẩm mát chỉ vật khôn ấy đại bệ bằng cả nè phẩm mát chỉ vật khôn ấy đại đại bệ bằng cả đây bà chăng live free or die live mình living ấy bà live rúa New Hampshire ở xứ Thà live rúa mình living live mình live khó khăn nè L I V rúa thì sao mày ấy bỏ thà rúa live free or die nè vì sao nó miền đấy á, bây giờ chôn kia cứ cái sọc nia tại mà đón cái thá bao sân chia ruột nâu đôi ác sợi rây hiệp kê chỉ chôn kiếp sẵn con đôi bò bò ta trâu sắp đàm bây sợi rây hiệp sắp đàm bây sợi rây hiệp dàng mạch bê khá dương sắp đàm bây sợi rây hiệp miền đây thá dương mà sắp hỏi dương nâng đàm bàn sợi rây hiệp vì sao nó cứ chia phía xa muối để sợ xe nâu New Hampshire bà New Hampshire bằng ổn đấy, nhóm thà tam kế đấy, nhóm mua là hai để nhóm hiện thà chẳng bị pro hồn sai được quạt, prong để tài tăng chôn chia làm rách mà nè, thôi chỉ ti prasa vô cầm đất làm rách đấy chẳng nhóm vô cầm đất làm rách quạt khó đấy bà, live free or die, bà, nè nhóm pui tham ai live free or die, anh ấy sốp hít sắt nếu New Hampshire sao rồi làm rách đấy nè, bà free cầm bật, bà chẳng bằng ổn trâu chạm thà, nếu pê đầm nặng cao nà muối, anh ấy dương trâu xua luôn anh thà, anh ấy nhóm mình chưa tha bà kế một bằng không mà dương từ bỏ sao dương ở từ bỏ cái ban dương cháu lên nhóm mặt chưa đấy bà nhóm mình chưa đấy bà bong ôn miên cầm đất đôi nhóm tham mình chưa hai công từ bỏ sao chạm mưa cái ô dương vô từ bán cháu được bột ọt chôn ca và thiên phù nâng sát ta dương score ta ông pu dương ta mà đôi nợ phù nhóm dây khi nhóm ta và thiên phù dây khi nhóm à nhóm ăn dây lý nhá dây nhóm mà thiên phùm càng cả nặng phạm chi chôn nè nè không phùm đăng ạ nè nam mơ video nhóm ấy ba dây nhóm còn thiên phùm nêu nêu sọc không ái còn càng cả nặng phạm chi chôn sống tôi men ở đầu rừng có đấy nhóm chọn dây ta nữa không phùm nữa ta khla chạy nè và ly chúng ta không phùm sẽ khnía dương nè sắt score khnía nè kê men đâu và ly đôi chả post mua là hết post đấy kê trở lại cầm lăng đồ nè mua là than ở chợ lát tận đây, tận đó nó mới gọi score này, score này nó về thừa cái này cá đó nè, à cái nông phum và lip bỏ và lip sai chung với phum dưỡng sắt tạc câu nè phum năng đây, bài từ clarity, kế cầm riem tận nè clarity, hay chưa khnhom tận, chưa khnhom tận nè, mà sọc khơn khột chưa khnhom tận, khnhom mình chưa thắc cái ban dưỡng đỏ po đây, mạch tao bảo cho nào đây, từ má chị, bờ admin cả nã phạm sự chết. Và chưa chôn mình thả bầy liền nhẹ và chưa chôn vào tới Campuchia bảo ớt tự bỏ cho nó thấy cứ xa nên bẻ hỷ cả và tới Campuchia chỉ vào tới đại cả mình bắt chăm đó bầy liền nhẹ đấy cứ nhầm chưa tha cả nạ bạc và chưa chôn cô mà nâng tự bỏ tới đây bỏ cho bà đấy nó bỏ tới ấy mình bắt tự bỏ cho nó thế hai bờ sân này dương nơi xin ngọt thôi chôm khi ớt tự bỏ cho nó sạp ta tích khi ớt thơ này thơ nuôi thả ớt bạch dương tự miên chùm nưa thả nhôm mình chưa thả cái bánh khi nhóm ngọt để xa khi nhóm ọt bỏ chân nào cái dô khi nhóm bọc đạc nó để xa khi nhóm ọt bỏ chân nào dương từ miên chùm nưa thả miên là nào mà ai thư chân má này thái bột bờ sân chi phù nông phù nâng nên còn mà bọc khom dương chung dương bỏ chân nào to đây slap mình trâu ơi cái thơ đôi thơ mai cái hoa mà đón tí thế to đây phim lướt lên để dương từ bậc cao trở la cho ai na kia từ bậc grab coach bạc với ở thế bậc tay kia grab kia châu đo tiền dương á bởi kia châu từ đo tiền dương thì thà đo xong rồi bán cháu lên á tự đo có bắt to đại liền anh đang xong tô bậc sân chi kia đo thân nặng kia từ sầm lấp dương ở từ bao sau thấy dương to đấy bậc tay khi nhom giấy đi bị chiu rồi vì mình đo thân nặng đằng tê khi nhom trăng thì giấy thà vì ở đo thân nặng đằng tê giang trả hơn kia cầm riem mình đặt thà khi nhom từ nhung nhung ở tê khi nhom giấy đi trăng giấy thà vì ở đo thân nặng đằng tê vì ở đo thân nặng thà bên này anh mình tập bắt chân nó kia vô cặp lưng được chung bờ kia hiên đào thân này vô cặp bờ cột phía vô cặp lưng được chung dương ấy dương độ bắt thau con ông cua ra nó cặp anh đẹp chung nó quanh mà bạch khác cùng ao đôi là bò pol pot kia cùng riem dương khai là hốt từ đó mà nước đất mà nước pi rồi nè vô từ vai cùng ao miền của bọn ta sao chẳng hết ban trên nơi làm rách và chia chun cột tét ở miền cặp lưng á kia vô tha và sân chỉ phải chia chun ở cặp lưng thế ở cạnh cặp lưng thế hay u bờ má quạt thừa bắp ngót bán này em rách cơ thao bờ sân bị chia chun căn gặp lương tết bờ sân chia rọt tha bị báo trong đồ trong thừa ấy tới khi ở ai tụt tụt bàn này nè anh đứng cứ chia rương sầm khăn bồng phật và tay khi nhom tha bị mình đo thân nặng đi khi nhom một tỷ hò đấy nè
vì mình đào thân kia tự bàn chào vì mình đào thân kia yok nó tự đọc đây khi cầm riêng để dương khai bị dương khai cho mình đăng đây một sinh mà nước tổng ở tập bách nó cùng mình đây nên nhóm hàng nên nhóm như chưa lâu ta và đào thân kia yok nó tự đắc kia yok cặp lương được chung hay dương sắp chất ao nó có ba tới chân tiếp xúc dương rút là mấy chỉ vật dương lên miền này anh nói lên miền này vậy tổng ba cứ to đại liêm bờ sân chiên chân và tại vì mình đào thân thì công tự bách nào bà admin cái nạp bạc sang kêu chia tế và chia chun tàu và thì cảm chia ngay nâng bạc chia kế tính kế bằng khăm kế bằng mâu mà nu ao tàu bọt chân áo đã bay khơi rụp hiếp tàu bọt chân áo trả nó hay kế ớt kết tha tự nhiên bỏ hỏi nà thì bạn cần lòng mốc kế cùng riêng thà bà mình bọt chân áo bèl miên bà nhà há kế mình chui dường tì anh nâng kế chia thật tha tư bà ớt chui ớt tư đà ắt chui dương, ắt chui đường ai, mày nè, ắt chui đường ai, hả? À lấy dương su mà su ta nơi bờ tây cam một chiến là nè đang khla đang tam miên phải giàu ai, à bịa ca cầm riêng dương phơi tam chứ bắp, ba kế ắt chui mà nước bay lên nè đang tới, ba kế ắt chui mà nước bay lên nè miền này tham nè đang sa má đang, ao mà nước bay lên nè đang chi mà nước ai kia đi, nè bờ kia ắt chui lõi dương ai kia đi chứ, dương ắt thật được cầu ca cầu cầu bờ tập ba lo kế đi nè. Mình đây thà nè nâng bằng bạch rốt á. Bờ sân kia cái thà nè bóng ổn dốc sập đầy nhóm tờ này dây. Bờ sân kia dây thà bờ nè anh ọt bọt chân áo bèl miên bà nhà hà kê ọt chùi. Sa mơ nâng rọt thà bị bá bằng bạch rốt á. Vì bố dương thằng ọt cái này thắt nơi khăn ông bình chí rốt tập bá cục cồn rồi bỏ rốt. Bá rốt ọt dốc chất tục đá. Nè đó là ai kẻ xa ai xem xên. Miễn này thả kế tụt tù sqoá thả bóng ổn ai kỳ rịch mình thất nửa kraum ca cực cồn rồi bỏ rọt tê. Nên tù khá bọt chết. Cả ná ọt chúi bởi chìa chốn cứ tù khá bọt chết. Khá bọt chết. À vậy thế đại hào ta chết để nhung lọp lời vậy. Chết vì miễn thiếp xóm chả ra ná. Vẫn tay vì miễn bi dùm khăn chinh kì. Cứ tật đáy nâng bởi chìa chốn. Tật đáy nâng bởi chìa chốn. Hả? Cái này tức đấy mình dùng khăn như thế, cái này ở tức đấy mình chết ấy, đôi chám mình chết là mình tự chôn chết. Nên tìm mũi từ mình tức đấy, mình tức đấy hay từ mình bởi chìa chôn rồi nào. Là cái thà, tôi từ mình bởi chìa chôn, mình rồi thà bị bán, à rồi thà bị bán nó bởi chìa chôn. Bởi chìa chôn này bằng cao ta. Nhưng thiết dùng khăn trên kế, cứ tức đấy nâng bởi chìa chôn. Bà bóng ôn có bọt nhóm, bóng ôn mến có bọt chết thì có bọt nhóm ta. Bọn con có bắt cơm hôn câu ca của lá. Bọn con có bắt sẽ gây tục chất mến có bắt chết. Có bắt cơm hôn câu ca của lá. Bọn con có bắt xong đến xí. Bọn con có bắt cách xong này ra. Cách bồn bình cho mùi xong đến xí cầm dịch hà. Bọn con mến có bắt chết. Bọn tay bọn con cắt đây mà milimet ơi bỏ ra tiền. Nên có bắt chết vì bố chết chỉ tức đây. Bọn con có bắt và chia chun. À nên có bắt chết vì bố. Và chia chun chia chết. Và chia chun chia chết. Bà ở kê tha. Thế bọn anh mình đã bỏ chân áo. Né khi nâng ọt phư ở vầy vầy, miền này thá, nè nâng bót bà chí chân. Cứ chăng bằng bay ra rốt, chăng áo bà chí chân ở tê tiết thất nâng kreo ca cực cồn rồi bọc luôn. À nâng ngay cả hai tù kủa bọt chết. Nè đây mình chui bà chí chân, nè nâng cứ kủa bọt chết. Thì bố dương bòm ra bà chí chân. Bòm ra bà chí chân. Cả nà dương ọt bòm ra bà chí chân. À nâng ngay cả hai tù kủa bọt chết. Bố bà chí chân chì chết. Chăng bóng phá ôn, công kh một prap dương dương khá hán mình chỉ phải nhả còn tay bờ sân chỉ prap chà chà dương chà chà dễ dương bình dôn được trong thai do anh đang từ bình dôn phim bằng thà ọt tê ọt miên chẳng tê thà từ bà nét đây này dễ đi cho nó dương tôi dùng ôn một thà này anh có bọt chi đây miên đây thà này anh đặt nhóm được cái bình chi cục cồn rót tạ đặt cái bình chi cục cồn rót tạ miên đây thà dương ai cái riết chứ bà ai cái riết buộc bắt tay cam bình chi từng pi để mong rồi nhóm một tí họ đây nè nhưng ta bảo cái thà chẳng mến với ai kia chứ dương thân nó cao ca cục cồn rồi bảo kê miền đi thà này nó có bọt chết bà ra hạt đây mình thà chẳng cho nên anh ở miền ca bằng bài hết nhá đã này phải chia chuôn môi để thân nó cao ca cục cồn ai kia ở vi được vốn mà ai kia ở vi được vốn mà dương sẽ đặt một lần tới thà vì ai cầu ta bớt ai kia thà anh đấy mà nước bay liền nè ở là vi được vốn hỏi dương ai bằng cao thoát ta bao luôn anh hai ba hai bàn thà chẳng ha hãy cho bảo kê ở thân nó cao ca cục cồn bảo kê vẫn kê có bọt chết ra đấy có bọt chết cứ có bọt phải chia chuôn bay liền nè nè chẳng dương mình bạch từ bọt chân áo thì bà cầm lắng sừng cột chiết lắng lỗ tai phụ lục để dây nứng một sọc mái một to su ở
tiếng ốc ní ba dương nâng tư ở bà tế Campuchia nâng khôn ông bê chạp chạp ní bà ca to su bây dương mơ nâng khôn ông bà vọt tà xa đôi chi Hồ Chí Minh của quật lọc màu bà răng bà quật to su hay Hồ Chí Minh quật bằng cá chọl nà bà chăng chọl nà cùm ní bà chăng chì mùi nâng à nà nì cùm dùng bà răng trừ bà răng tam chạp khuôn chì chăng dương tư mơ bà vọt ở Hồ Chí Minh đài đà đà mai kê riêng thay miền hay chúng ta trong cục cầm bờ tây Campuchia bờ tây Việt Nam mình tới Hồ Chí Minh quạt bàn bờ sân chi và răng chập Hồ Chí Minh bán nữa này và sầm lấp và hai chi bờ tây này Việt Nam bay chỉ pi đôi cây chương cây thằng bông chẳng ở miền này thì chẳng mua là hai đại Hồ Chí Minh quạt khăng bằng rùm tập đầy bờ tây Việt Nam bàn nâng cư được xá tại quạt mình ao ý sẽ trâu chập bàn mình ao ý này bờ răng chập bàn chúng cứ vì cả to su mới tiếp dương dọc tam cùng rù robot sầm đại dịch chỗ sầm đại dịch chỗ về đại bát tây Campuchia thật nông robot bị sai polpot nè miền tà la ca cục tu sai cắt tu nứng sầm đại dịch chỗ quạt miền ca sầm đại chất trầm tử quạt hà mình ai mọc to tăng chỉ môi đường tà la ca căng gạch yếu hậu đôi rư co tà la ca robot mai có hoa mà đi chúng miền tây rốt phi khuôn từ bát tây yun bà đã bấy phơi cho là na to su pi kháng cãi quỳnh bà à bấy đây ในขณะปัจจุบันชีวิตปัจจุบันนี้คืออาชายกกุมรูตามสมบัติเดชูได้คือกวาดรถเตอร์ปฏิยุนได้ซาแต่สมบัติเดชูกวาดโยลคืนฉบับหากวาดมันอาชประประระบบขมายกระห้องหรือโกตลาการกังกัดเอวในกบตัวสไลด์มาเวทใหญ่เราคอตรบานนี่แต่โจลวิจวบให้ฉันโดยขณีขณะปัจจุบันชีวิตโดยชีสอมแดงซีโดยชีดำนางเรียดเตยเตี้ยนกิโยลคืนท่ามันอาชตัวเวทใหญ่ต่อตั้งจมูกในฉบับประเทศกัมพูชีปัจจุบันมาเต้ถ้าเป็นเนื้อวิจูบที่กิจจังชุ่มกิจจังบานๆหายจังบานที่ยืนรถเตอบารถเตอหมอกกระทาคนแสนก็รถเตอก็นอมยุนโจลเนี่ยดำไปดูรวมๆระบบไม้กระห้องหายเลือดมันตกในยุนความตรวจการดำเนินรถมาตัวปัจจุบันนี้นะไอ้จำนายลูกซองดังซีขณะปัจจุบันชีดำเนินได้มวยจำนวนก็รถเชนหมอกคือดำไปสไฟน์รถจำนวนได้แบบปัตย์จำนวนนี่เหมือนจำนวนเลือกตัวเนี่ยบอร์ตีเลือกตัวตัวซีมตัวอันดีตัวอันเร็จตัวปฏิกรรมเจริญคือภายในฉบับอันตรายชีดไปโปร่งเปลี่ยนเลือกได้ดำไปอ้อยอันตรายชีดนั้นถัดดูแลช่วยดักปฏิกรรมชีดถัดหนึ่งน้องปฏิบัติจิตปฏิไตนอมยกนอมมกนกาบอชนาทสไลตรัมเตอร์นุจิตท้อให้ยืงสโลสโลคนี้ไอจะเพียบชีดบอชนาทในนาชเนียชเนียในนาจันจันอ้อยวิมีนเพียบตรัมเตอร์ตามปัดเอาไว้ในยืงเฟอร์ปัจจุบันนี้คือยืงยกกลมรูตามสำนักจิตโจคลาบัดปีกาได้ยืงรถเชนนั้นคือนกนองระบบปอลปอดมายืงทานเนี่ยรถเจ้าสกุลเนี่ยจีเนี่ยจะรถเนี่ยเดชเชนรถเจ้าสกุลเนี่ยรถเจ้าสกุลเชิงเก้คือนกนองระบบขมายกระห้องมีรอบเมินรอบไซเนี่ยในประเทศอเมริกาดาละมังพลังในปัจจุบันนั้นคอยปลุกกวาดรถเกิดอัมพีกาสลักให้เนี่ยได้มันรถนั่นคือขมายกระห้องมูลเหตุในขมายกระห้องมารถด้วยครับพวกวิ้งมีนสุดซีมีนสุดบังมีนสุดกับมีนสุดจับดูคณีดูชนะได้ในประเทศกัมพูชีปัจจุบันเนี่ยได้ความโตกันนะปะสังกูจิตคือในรูปนกขนงพิภัยคลายกับเรียมกับแหงบ่าเนี่ยในรูปนกเนี่ยได้ความโตกันนะปะปิจิจุนหรือกุมันไตรกันนะปะปิจิจุนนั่นคือเกี่ยวรูปนกดาวสบายยืมอัปปะดิไซทางประเทศกัมพูชีอัปสันเดียบได้ประเทศกัมพูชีมีนสันเดียบประเทศสันเดียบมีสำรับกันนะปะปิจิจุนกัมพูชีวิมเมนสำรับเนี่ยเหมือนเมนกันนะปะปิจิจุนกัมพูชีหรือก็เนี่ยในยูไบได้เหมือนเมนที่กันนะปะปิจิจุนกัมพูชีจังไห้บานที่ยืมยกกลมรูทางสมบัติจูบ้านตาเซียนอภีกูบัดเพลย์จอจ้าเยื่อได้ในเยนปีกาจอจ้าที่ปัจจุบันนี้บ้านสมตุกบ้านยื่อตอนลูกปีจอจ้านามวยเดียวปัตย์ตุ้ยยางนากระดอยจอจ้าไม่ได้ท่านในเยนมนุษย์มันอายตกกับจักรนี้บ้านในเรื่องของน้ำหนักกาณามวยบัตรสัญญาจอจ้านุเนมีนและขันมีนการตัวสกอลปีอันตรชีตให้มีนกานอมยกวัตมีนกาบอชนาทตรัมเต้าในขณะปะสังกูชีตโจตุขนงปฏิกรรมชีพประกุดไปเจอตรัมเต้าเต้าเรื่องไอ้ยื่อมันเต้าหนีบ่ายื่อบ่ยื่อสอบเปี่ยจอจ้ายื่อกำธาจอจ้ายื่อธาจอเจยหรือตอกเต้าบ่าบัตรสัญญาจอเจยนุเอามีนวัตมีนขณะปะสังกูชีตหลังวิ่งเอามีนสักโกมันตรชีตองคาสาวชีตหมกมือกาบอชนาทตรัมเต้าโอมีนกาปฏิอำนาจในตรัมเต้าดูจีนในปฏิในภูมิไอ้อันนั้นบ่จอจ้าในบางจังยื่อมีในตะขังก้มสอบเปี่ยจอจ้าเนี่ยคลาสความลือจอจ้านักเวทนีขนมพลุนแต่เจ้าเลียปอกในหอยขยมอัดมีนพัดเอาสำคัญแต่เลือเปี่ยจอจ้าจอเชื่อจะรู้กับใจที่ขยมพัดเอาสำคัญแต่เลือหลับตะพอลบ่าบ่สนใจหลับตะพอลนึงวิบานแต่เลือประเจ้าชีดนึงประจีจุลทิพย์ประจีตะปไตยกาจอจ้าก็จอจ้าเต้ยยังปราบเปี่ยจอเชื่อก็จอเชื่อเต้ยยังปราบเปี่ยสันแต่เดียก็สันแต่เดียเต้ยตะไตยเกิดมันพ้นปีในใจขณีดิดังใบเอาประเทศสโลว์บ้านได้ยังเธอหมายเป็นตัวนั้นใหญ่ขึ้นนี่
còn là tham vì vậy bảy mày miên là na mà nét là ăn vậy khi đi đây bà cho cha ấy ly sol hơi sập hìa ba phe đây lồng bạc nhưng mà vậy chả đâu hẳn lục kêu ba kí bắt đại sĩ từ cách ta rồi tham bị bao ai được nom ban phần màn chăn nắm ai được nom ban rồi hốt các ban đấy còn là tham mà nuốt ruột nó không nông phiền việt từ nia si cô che si sao mà quỳ chân tới bà đặt nom hơi đôi cầm chừng ôn chân còn sai còn hơi còn ao cồn còn to tiệt nên hay quật cục cục bài bạch ca đặt bài lịch thể hiên cầm riêng bài chia chun một bạc smart đây nè na to ba dỗ bàn chào lấy chân tới mà nuốt khai tăng con ai phơi ban con thay mà nuốt về tình nghĩa con té cả na dừng su ta đo sầm đuối nó không ta lập ta đo từ đây rồi bảo amrit new hampshire với người ta ta dừng ru đang bay sợi phết rứ co trâu sập nên bài dừng ru đội sập bài dừng ru đội sập su sập đang bay ru anh ấy cứ từ đây live free or die របស់ សារ៉ុនអាមេរិកម៉ែនេះពេលថ្ងៃណាមួយគឺយើងនឹងត្រូវសួរខ្លួនឯងថាតើរឿងយើងរស់មានន័យអីនៅពេលនេះដែលស្ថានភាពមួយមិនអនុញ្ញាតឲ្យយើងរស់បានគឺយើងត្រូវតែប្រយុទ្ធបើយើងនិយាយខ្លីទៅបើក្នុងកលៈទេសៈមួយដែលយើងមិនអាចរស់បានគឺយើងត្រូវតែប្រយុទ្ធហើយនៅពេលនេះដែលយើងចូលប្រយុទ្ធមានន័យថាយើងទុកជីវិតជារឿងលែងត្រូវការបាទលែងត្រូវការដើម្បីជួយគំរូសម្រាប់សេរីភាពអានឹងដល់ដំណាក់កាលមួយ ប៉ុន្តែវាមិនដល់ទេវាមិនដល់ដំណាក់កាលហ្នឹងទេពីព្រោះនៅខ្ញុំនិយាយនេះវាមិនដល់ឋានៈគេទីយកកំពឹងខ្ញុំក្បាលយើងនៅតាមផ្ទះទេបាទវាមិនដល់ហ្នឹងទេនេះយើងឧទាហរណ៍ទេណាបាទខ្ញុំពូចខ្មែរអូខេចូលស្រុកមកកុំធ្វើតួឯងមកក្រៅមកបាទហៅមកបាទអូខេតាពិតខ្ញុំនឹងទៅប្រទេសកម្ពុជាណែប្រហែលជាខែក្រោយបាទខែក្រោយខ្ញុំត្រឡប់ទៅវិញហើយ យើងជួបគ្នានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបាទហើយដូចដែលខ្ញុំថាអញ្ចឹងគណៈបកសង្គ្រោះជាតិយកគំរូតាមសម្បត្តិតេជោទេបាទវិរៈតេជោចរចាចោះចាញ់និយមន័យសាមកកទេអានឹងសង្គ្រាមបាទបើសង្គ្រាមចរចានៅលើពិភពលោកនេះគ្មានប្រទេសណាដែលបញ្ចប់ដោយសង្គ្រាមទេហ្នឹងហើយយើងកុំឲ្យអាត្រឹស្ដីរបស់យើងហ្នឹងវាតែជាចាញ់បោកគេជួនកាលគេចាក់ឲ្យអត់ឲ្យយើងចឹងវិញថា ដូច្នេះណាចរចាស្មោះចោះចាញ់អូខេដល់ធ្វើអញ្ចឹងធ្វើឲ្យមនុស្សកាប់ចាក់គ្នានេះយើងកុំបដោតទៅលើពាក្យយើងបដោតទៅលើលទ្ធផលអានេះនៅក្នុងរឿងសាមកុកទៅពេលណាដែលមនុស្សស្មើគ្នាណាវាយគ្នាលែងកើតគេចាប់ដើមចរចាប៉ុន្តែយើងមើលនៅលើសកលលោកណាគ្មានប្រទេសណានៅលើសកលលោកនេះអ្នកដែលបញ្ចប់ដោយសង្គ្រាមសិតបញ្ចប់ដោយការនិយាយទាំងអស់យើងកុំប្រើពាក្យចរចាយថានិយាយទៅ ជាកំប្រៅពាក្យចរចាតែខ្ញុំខ្ញុំអត់និយាយថាខាងណាចរចាខាងណាមិនចរចាឬក៏គ្រាន់តែខ្ញុំចង់និយាយថាខ្ញុំមើលពិភពលោកទាំងអស់មិនដែលបញ្ចប់ដោយសង្គ្រាមសូម្បីតែយើងប្រទេសកម្ពុជាសិទ្ធិសញ្ញាសន្តិភាពពីក្រុងប៉ារីនឹងក៏ចរចាបាទភាគីដែលយើងបណ្ដឹងយួនកងទ័ពយួនជាង10ម៉ឺននាក់ពីប្រទេសកម្ពុជានឹងអានឹងក៏យើងទៅបណ្ដឹងមិនយើងអុយនៅផ្ទះដេញកើតរបស់យើងអត់និយាយហើយការចរចាវាចេញជាកដាសស្នាមគ្រាន់តែថ
chỉ hôn sai có tới bị chung nơi bất tế Việt Nam nơi bất tế Philippines cái tiệm cầm rong ca hay group kia có ban cầm rong ca nữa anh có cái hai đại trợ trẻ sốc sốc vì mình ăn kia là lia đi ba ca prajut vì miền pì cứ mỗi ca hai thà prajut đòi gặp lớn nâng prajut đòi sầm đầy là miền pì khá dương cũng bắt đầu từ lơ ca trò cha ấy nâng nhạc khá do à bị trò cha nâng tao đặt toàn là cam luôn ấy tôi chỉ cầm hứng á còn là lư tao bị trò cha chả lâu tao tao ngay chân tới dương mơ từ lư là tập hòa bà ok bà à lời ní cứ dương xông xùm nu trong cái hay dương mình chọc cạp sai to này tại mà đòn bà được xa ok à lời ní dương mình chọc cạp sai to bà xông xùm nu trong cái bà xông xùm nu trong cái admin xùm nu thì mình đã comment bà Ali P mưa nghi mai em lấy lục rú tăng khuôn chỉ nè para ai na ê đừng men sầm nô đấy bà đây Ali P yên cái tu lạc hậu nè mà được nhóm giấy thà tu lạc hậu nó mát miên ấy thà cái chul bà phù lạc hậu vì mình đã sốc sốc với cái đồ này với cái bị cái tai nịp phun Ali P cứ chỉ ai yong rồi bỏ cái nắp bạn chỉ chun cứ chỉ tu lạc hậu đây cái riệp trong mà miên phải chia tập tay để mà nọ miên thà bạn chia bạn ấy ăn chua cục
ឥឡូវខ្ញុំនិយាយចឹងណាបើនៅស្រុកខ្មែរគេចាប់បាត់ប៉ុន្តែឃើញមានស្រះនិយាយដោយសេរីឃើញមានស្រះនិយាយប្រដាយរត់ផងណាគឺខ្ញុំបាក់មានទៅឲ្យប្រជាជនប្រដាយរត់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយថាវាខ្ញុំមិនជឿថារដ្ឋាភិបាលវាទៅដល់ដំណាក់កាលទឹកដុតផ្ទះយើងទេប៉ុន្តែបើគេមកដុតផ្ទះយើងហើយយើងនៅក្នុងផ្ទះក្នុងភ្លើងក៏ស្លាប់យើងតដៃក៏ស្លាប់តដៃទៅអាហ្នឹងបើសិនជាដល់ដំណាក់កាលមួយដែលគេយកកភ
ួយទេអានឹងនោះបាទពេលខ្លះយើងត្រូវដាក់សំណួរសួរខ្លួនឯងថាតើយើងរស់មានន័យអ្វីបាទរស់មានន័យអ្វីបើពេលខ្លះបើយើងជារឿងរស់អត់ន័យរស់នៅក្នុងភាពភ័យខ្លាចតក់ស្លុតគឺយើងត្រូវតែប្រយុទ្ធដើម្បីរស់ណាត្រូវយកជីវិតដូរដើមទុនដើម្បីរស់បើសិនជាដល់ដំណាក់កាលណាមួយដំណាក់កាលណាមួយរហូតដល់គេយកកភ្លើងទៅពត់ផ្ទះជុំហើយអានឹងបើខ្ញុំខ្ញុំដល់ដំណាក់កាលតដៃហើយបើសិនជាខ្ញុំហ្នឹងណាតែខ្ញុំមិនជឿថាគេទៅបាញ់យើងចោលទេបាទអានឹងនិយាយចឹងបើសិនជានៅក្នុងបើសិននៅស្រុកខ្មែរគេថាយើងហ្នឹងទៅធ្វើអីប៉ុន្តែបើប៉ះជួងនិយាយបានបាទមូលហេតុអីអាយ៉ងរក្សាព្រៃមិនខ្វះបបដុតបាទអត់មានសំណួរបាទសូមសំណួរចុងក្រោយហើយយើងបញ្ចប់ការផ្សាយផ្ទាល់នេះតែម្ដងអូខេបាទលេខ7បាទយើងនឹងត្រឡប់សង្ឃឹមថាយើងយកលេខ7មកវិញណាត្រឡប់ទៅប្រទេសកម្ពុជាវិញបាទនៅពូឡយស្រឡាញ់ជាតិនៅតែស្មោះបាទមានសំណួរប្រចាំចុងក្រោយបាទណាសូមលោកគ្រូជួយនិយាយពីរបបប្រជាធិបតេយ្យនិងរបបផ្ដាច់ការឲ្យស្ដាប់ផងបាទអមាញ់មិញនេះគឺយើងនិយាយអំពីភាពផ្ដាច់ការនិងប្រជាធិបតេយ្យហើយបាទបាទសូមបន្តទៀតក្នុងរយៈពេលកន្លះនាទីទៀតបាទមានសំណួរទេគឺយើងបិទការផ្សាយតនេះតែម្ដងបាទអរគុណច្រើនគ្រីស្ទីនឆាងបាទលោកគ្រូតើយើងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យកម្លាំងគ្រប់គ្រងសង្គ្រោះជាតិយើងនៅខ្លាំងរហូតនៅឲ្យស្ងៀមកុំបែកបាក់កុំចោះចូលបាទអ្វីដែលខុនសែនខ្លាចគឺនៅឲ្យស្ងៀមកុំបែកបាក់ដូច្នេះហើយបានជាគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងទៅបញ្ចុះបញ្ចូលគ្មាននរណាអាចបំបែកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិក្រៅតែពីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឯងបែកបាក់នោះទេបើយើងនៅឲ្យស្ងៀមកុំខ្វល់នឹងសម្ដីហ៊ុនសែនគាត់និយាយល្អក៏ដោយអាក្រក់ក៏ដោយមិនបាច់ខ្វល់ទេគាត់និយាយឲ្យគាត់និយាយទៅគាត់ទៅយើងនៅតែថាខ្លួនយើងជាសង្គ្រោះជាតិដដែលរងចាំឋានៈដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលនៅក្រៅប្រទេសធ្វើកិច្ចការជាមួយនឹងសហគមន៍អន្តរជាតិតាមផ្លូវច្បាប់ដើម្បីនាំយកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យទៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាពេលនោះបងប្អូនធ្វើសកម្មភាពបែបប្រជាធិបតេយ្យសេរីឡើងវិញបានអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងគួរធ្វើបច្ចុប្បន្ននេះមិនឯគេមិនដល់ឋានៈយកកភ្លើងទៅភ្ជុំផ្ទះយើងតាមក្បាលទេអ្នកខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹងគឺដល់ថ្នាក់គេយកកភ្លើងទៅភ្ជុំផ្ទះយើងតាមក្បាលទៅបោះឆ្នោតគេជាអាមេក្រោកចឹងទៅអាហ្នឹងគ្រួសារយើងមិនត្រូវទេបាទបើសិនជាមានកើតចឹងនៅទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាហើយយើងត្រូវតែកាន់កបិតបថៅកាត់ភ្លាមបាទប៉ុន្តែខ្ញុំឧទាហរណ៍ទេវាមិនដល់ថ្នាក់ហ្នឹងទេណាបាទយើងឃើញគេថាអត់ធ្វើនេះធ្វើនោះហើយបងប្អូនគេថាបើអ្នកឯងទៅបោះឆ្នោតគេអត់ធ្វើអត់មានបញ្ហាគេអត់ជួយមានន័យថាអ្នកហ្នឹងក្បត់ជាតិបើអត់ជួយមនុស្ស3លានអ្នកស្មើអ្នកនឹងដាក់មនុស្ស3លានអ្នកឲ្យស្ថិតនៅឯករាជ្យក្រៅច្បាប់ក្រៅការគ្រប់គ្រងរដ្ឋបាលរបស់រដ្ឋាភិបាលហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកនឹងឲ្យក្បត់ជាតិបំបែករដ្ឋទៅញុះញង់មនុស្សឲ្យទៅបំបែករដ្ឋបាទអញ្ចឹងអត់មានទេប្រិយមិត្តឥឡូវនេះយើងមើលកលតិស័កគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅឲ្យស្ងៀមបើជួនកាលបើធុញហ៊ុនសែនពេកឃើញមុខគាត់មិនបាច់ទៅមើលមិនបាច់ទៅស្ដាប់ទៅចាប់ទុកថាអត់មានសម្លេងអីនិយាយទៅបាទគាត់មិនបាច់ទៅស្ដាប់នាំមកខូចអារម្មណ៍ទេបាទគាត់និយាយទៅសំខាន់គឺយើងសង្គ្រោះជាតិយើងរងចាំមើលសភាពការនិងកលតិស័កមកដល់បាទបើតាមខ្ញុំគិតមាននឹងមានការចរចាហ៊ុនសែននិងលោកសំរងស៊ីសំរងស៊ីតើលោកសំរងស៊ីនឹងចរចាភាគីដូចពិភាក្សាដូចមុនទេអផេងសៀងយើងមិនអាចស្មានបានទេបាទបងប្អូនដកពាក្យចរចានឹងកុំយកទៅធ្វើជាប្រស័យប្រសាទតាមពិតពាក្យនឹងអ្នកដែលញុះញង់ឲ្យទៅជាការចរចាហ្នឹងបើខ្ញុំនិយាយទីចោះមុននឹងបញ្ចប់ការចរចាវាអត់មានអ្នកក្រក់ទេបាទការចរចាដែលនាំឲ្យមានកោជបមួយល្អការចរចាដែលនាំឲ្យមានការបោះឆ្នោតឃុំសង្កាត់ដែលគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានជិត500ដែលមានក្រុមរក្សាជាង5000ពាក់កដាលជាមួយគណៈបកប្រជាជនបាទអញ្ចឹងលទ្ធផលនោះរឿងត
tại mùi cút để bọn ôn trâu đăng công hô tầng ơ vì ọt cao chân pi ca cho cha tê vì cao chân pi cô đau hôn sai nè share video này muốn đừng bị chọc đấy là anh chấm nói nâng công hô tầng ơ vì ọt cao pi pa nhà ha pa chạy bọn nâng vì ọt miên cao chân pi ca cho cha vì ọt đòi xa tại ca cho cha vì ọt đòi xa ở đời xa thì ca trôi giật phía vì ở đời xa thì ca chân giật phía vì ở đời ca ở đời xa tại dương che hình cho mùi pi bay buồn pram đôi bạn chuông vì tập lòng để chịu thì anh đứng phía xa bạn chuông nhung nhung dương ta cứ đời xa tái hôn sai trong căn ẩm nay mình to hai quật chân ban chỉ quật rụm lia cái nạn bạn sừng cua chip vì ở tẹt con đây cho mùi ca cho cha chạy chạy chơi chơi tê nhớ lấy tôi cho cha cái đó mình cho cha đây cả nãy bạn này cái đó ao ấy tài nè hồn sàn cầm tay cháo hồn sàn cầm tay cháo ấy nhưng mơ phun sơn bay quất cầm tay mũi chụp cháy á cầm bay cầm rom tại đông cả nãy bạn phun bay cho nam cai bùng phớt mình miên sừng kìm mà phao nếu còn phun bay cầm bay chặt chai rút độ ấy ở hà linh cái đó mỗi cai cầm bay quất nè quất cướp cướp bàn thành sóng cả nãy bạn bay chụp túi cầm rom tại đông cả nãy bạn sự thị mà nuôi nên cả nãy bạn xong rằng xí tôi chỉ cần bạn sẽ cố chí làm vinh có tất cầm tên tiết vì áp miên bẹp con này chứ mua nó cho cha chê chê chơi chơi thể để bẹp con chứ mua nâng hôn sáng cầm tên nè áp miên tê mà chẳng bóng ôn cùng dọc áp biện nâng mà đạc nông luôn cùng dọc biện thả cái rừng cho cha nâng bóng ôn tư bị cha là nào là vinh ta vì miên tích bẹp con chứ mua cho cha anh em phải miên tích bẹp con chứ mua cho cha phải áp bẹp con chứ mua cho cha thế và tên na cả đời đang bay mình chọc cứ việc tay anh ta mình chọc đại ca chó cha đại ca chó chết ở à, lấy dương xua mờ hay nhóm này dây là nhóm trong Facebook xong rồi xí này dây đó xong rồi xì nè nếu mình dây admin ca chó chơi khi này to thật sao sắp tay này dây chứ cả nạp bạc với chút ngó bỏ linh cả nạp bạc với chút tranh bắt á vì mình đáy mà chẳng ba nhà hát nơi không có tên cam bị chia đi cứ đời xa tay hôn sáng chăn chăn áo hơi cót prao vô thía tư cầm tết cót prao vô thía prao tà la ca prao rốt sập thía prao phất sập thía tư ngon nâng tư cầm tết vì ớt bẹp bọn này chỉ mùi ca cho cha tê ớt bẹp bọn chỉ mùi ca cho cha ớt bẹp bọn chỉ mùi chanh châu sập thía tê vì bẹp bọn chỉ mùi hôn sáng nâng cót chóng à lâu đi hôn sáng chóng phát đô rồi bóp á ớt tư chi bật tê à lâu nhầm xù thả bờ sân chỉ sai con sai bạc ca tha ơ lúc cháu ca bỏ cho nào thấy chứng số đâu xa rồi này thì bạc chú mình ọt bàn bỏ cho nào đó hãy tới đâu đâu dùng cô chết à viết đâu xa tại hôn sai luôn anh nên ọt trong tranh nên ọt tù school ca tranh anh ấy viết đâu xa tao vẫn đang ta vì ọt miên đời xa ấy được anh ấy dây trong này trong này lớp nhưng mà tí ho ơ sai hôn sai bạc ca tha đô bà tê cam bà chí anh ấy trong dụng quân thì mất mùi cửa rây kháng chướng hôn bọt bùm đàn thằng ọt bà quật ai thưa bàn thưa bàn mà quật mình chia to quật vô từ hiên từ quật tiệt để na chậm để na đã cục hơi đô bà con ơi vì trụ sọc sai đinh than tu tầm rách đinh ai anu đinh ai anu tầng đã bà tê ơi thật nữa không bà tê đại ca nè đôi bà tê của đại khang trương miên để tu chân hay tu duôn pi nâng nâng không bà tê cam chia bà tê cam chia bà chia chân ru thưa sai si sao si cô chê si từ lâu ngay chân tao ăn miên tầm nhẹ tầm đông với phục lụ xua từ hôn sai thưa bàn đấy thưa bàn vì mình bà tê bà con mình gặp phơi còn mình thưa bàn còn mình chia tua con ấy có tháo ô bà tê dương miên son để phết sọc hơi nên phải chia chôn ở lâu nên miên hai miên ấy hộp nâng dương sờ lạnh kia sao mà kia miên tại mai tê đây sờ lạnh kia miên si ở si nơi chủ mùi kia của mỗi bò là tê mà trút các bạn có thưa bàn ta hello bà sân gì xua thật ai hôn sai cả lặp bà tê tao chỉ chẳng chắc đâu xa nổ nè vì ở đâu xa nổ nà tê chúc nom khnien nhe a rưng cho cha che che chơ chơ nưng chúc vie pẹp puan chi muoy nưng ta jeung svaing rok vithi doy ma daich dam bai aoy ni ka cho cha khlas vi mien chrok jeung cho cha tau jeung ro lie ro lut ne da pachabon ni rnye rnyai nưng keu doy sa te hun sai muoy thang mien pi na te ay kot taing rueng parivat po kot te banchie tuop kot te badat rueng kot te thoe ni thoe nu kot te banchie ni banchie nu đã bay bằng phuân phần này kia cái là ngôn của tay tôi chỉ quật đăng thả kia đăng hơi từ thời có ở lớn này đôi để khi nhom tha chứ cho một ai kia cả lạc và tê tôi chỉ có ray kháng chứng bật ngọc tục tập tu chân để tu duồn nữa không có thể cảm chi
ตูดอลมังปรังรบอเมริกเช่นถึงอ้อเอาไปเชื่อจนจนเลียตัวเธอเสียถึงอ้อให้เลยยิงสู้ได้ซานหน่อยได้ซานหน่อยอันนั้นจังเบาปะจวงถ้าเรื่องใจเปี่ยจอชาเชยเชยเจอหนึ่งอ่ะแล้วบ่อดำหน้ากาลมุ้ยวีนึงเต้าดาวเปลี่ยนดำใบอ้อยขณะปะสังกูจิตเธอไม่ดำใบขณะปะสังกูจิตเจ้าสระบุญให้สกสกฮอสตุยน่ะหกสกฮอสตุยยังเธอฮอสตุยเดี๋ยวเจ้าสระบุญยังเธอให้กระขณะปะสังกูจิตฮอสตุยเจ้าเธอขณะปะจุดงอบานิ่งยังเธอวีเกิดอัมพีการในเยคนีไอ้หายตรำเต้าและคันตะตัวสกอลหายอันวัดอันนั้นวีไอ้ด้วยวีเกิดปีการในเยคนีมุนมันได้แล้วนะสักคุมอ่ะมันเล็กดักสุ่มปีดดักอะไรดักดักเล็กดักงอกตอนเนี้ยสกขมายนึงเบอร์ออดมีนไปชีตปะไตลางเวงนึงให้เธอไหมซ้อมหนึ่งสิกันนักปักสังครูชีตซ้อมหนึ่งสี่กำสิกาไอ้ถึงเอาทั้งนำไปเนี่ยบานไปชีตปะไตนอมสังครูชีตตะสกขมายเวงให้เตอเธอไหมเตอคนไหนสังครูชีตโจทั้งคนใส่นั่งกอดรถตะสกอยู่หน่อยเลยเนี่ยเวียกการปีการในยัยถึงอ่ะไอ้ก็ได้เวียมแมนสกสกขยมยัยน้องเฟซบุ๊กกันนักปักไปชีจนเดินน้องรีอัดออกดิวิการต่างปีการจูบคนนี้เอาไว้เด็กยมใหญ่นี้คือจิตโตสนะมวยดำใบเอาบองโอนตุบตุลจมวยนังกาไว้ปะหาบอกปกเกอเอาเลยนี้ธรรมดาปัดด้าละแต่กันนาไว้เตอร์ไว้เมาบาลตัวกันนามีนกกะบกเตอร์บกเมาให้เอาเลยนี้ที่อัดไว้ยังดาวดที่คือไว้ดาวปีสัมได้เนื่องสังเครียมจัตตาซะเตอร์กับเรียมกับไฮน์ไปชี้จนจังตัวในตีระวังยมเนี่ยนังตัวในตีระวังกันนาปะสังครุจิตคือยังเตอร์เตอร์ไว้ปะหาตุบตุลจมวยนังสังเครียมจัตตาซะนังกากับเรียมกับไฮน์บอกเกอพี่ปลุกกี่มันอาจมาเธอไอ้ยืงกระไรแต่ปีโยกับเพลิงเตอบันที่ขยมท้ายนี่กันนะปัจจัยจนกี่มันโตแต่ธนาโยกับเพลิงเตอบันมันนึกเตอจุ้งไอ้ขยมเย่ไปหกไฮเต้มันจึงบอกข้าไปหกไฮว่าสั่นเตอเอาธนาขยมกับเพลิงเตอจุ้งเตอบันยืงเตอดักนอกดอกเตะหายอันนั้นยืงโยกับบัดตังเตากัดเวงเตอร์นักเวียนชั้นเลยนะก้มเตอเด็กงอปอารึงเปี่ยจอจ่าเอาไว้เอาไว้ถึงอ้อวิอัดการเจนตีกับฮอกซอมหนังซีคำสิกาจอจ่าเจเจเจเจเตวีโดยซาแต่หุ่นสายนึงก็อดอดพร้อมจันชนาวโดยซาแต่สังครุชีตต้องวิมินไปจีประหยิบเพียบเชียงดาวสังครุชีตไปอันเชียงหุ่นสายนะว่าอันเชียงกันนะปัจจุบันขมิ้นไปนาแกเตอร์ลมเลียเต้หุ่นสายก็ตกโอ้แกแต่ยุ่งเกย์แกทำไปจีจุนสลายก็นะน้องมาปฏิการไปจีนึงก็บอชนาทชนะหรอฮอดมินไปจีประหยิบเอามวยจีวัดจีวระจุนหุ่นสายจังบ้านอ่ะปีจังจังนี่ยกบ้านอุชเนียอันอุชเนียอะไรหนึ่งไอ้คนมันกับเต็กเจ้าเลยอัดเปียป้อนไอ้ถึงออกบาดเจ๊งสมออกก้นปริจิมัดในบานตามบานตุสนากาบสายตัวนี้ตั้งประดานโหประจบสรบสกัดได้มาเว้นตัวตุกเชื่อในใจเวรอย่างนากระดอยอัตในเมียนแต่ปีเทกือฉันนั่งสหกุมารบเมียนจุ่มโฮตุยขณีสหกุมารบกอมโตรสหกุมารบนำเร็จกอมโตรไอ้เมียนกาบอชนอสไรตรำเต้าเมียนลทิประชีตปไตยในกากรุปสัตมนุไอ้ฉันจักสายนกหางเนี่ยคลังขณะปะนาคลังแต่นกหางดงวิอัดควาเลยมวยติดบะสั้นจีสะกมรบได้จำนวนจนหนึ่งโดรวงจักให้เนี่ยได้สลับคือไปชีชนกรรมกอไอ้เนี่ยได้สำหรับไปชีชนกรรมชอคือเนี่ยได้น้อมปฏิกรรมไปชีโดรบอกปีไปชีตะปไตเตอชีปฏิปฏิกาคือหุ่นใส่จีเนี่ยมีนกมพอสำหรับจีบพิบชนะบายระบอกไปชีชนทีนู้จนโดแต่รวงจักภายในกัดเดวีแต่หนักพรานสบายเชื่อเซ็งเซ็งปัตย์จันหนึ่งตุกกรมหุ่นจิกรายกับเปรย์เชอร์ให้หนึ่งกรมหุ่นคาสิโนกรมหุ่นคาสิโนระบบจันนู้อาจหนึ่งนอมมอกเนื้อปุ๊จึงกลางจุมาบองโตยบองถมบองโกอักษรเดือดสกนกนงปฏิกรรมไปจีจุมโฮระบบจันมีในท่าจัดสายบัดไอจุมนัดสู่ท่าตาดานาชินะลูกไดคือจันชินะลูกไดจันชินะลูกไดไอจุมไดสักโกมรบอมีลูกไดเต้สักกุมารบกรอนแต่จองบ้านกาบอชนอฟสไรตรำเติงจุดเดทัวนึงก้ากรุบสักมนุษย์ไอเรื่องซอมฤกษีกรรมสิกาชิเนียชื่อเรื่องระบบซอมฤกษีกรรมสิกาหุ่นแสนอดมีนเปียปอนจมวยหนึ่งสักกุมารบเต้ปันใต้จันคือลูกไดเนะความโตรจำนัดกาอันนั้นเกี่ยวกับแต่จันลูกไดยิงมาเบื่อมาเพลิดอดเต้จังมาทาสซาหายนึกมึงอัพลูกไดดูขี้นี่ก่อนอ่ะมวยลูกไดความโตรอ่ะมวยลูกไดเนี่ยมันกอมโตรเนี่ยบริษัทจิตาปฏิเสธกรมอ้อยปฏิเสธอ้อยลุงได้กรมอ้อยจันทร์จะใช้กอมโตรได้แต่จังสลบสิกรายมกอัตนัยคือเมียนไทยตำแหน่งบาดจังสมออกคุณประยมัดบานตามด่านตุสนาการสายตัวนี้ตั้งไปดาวประหดดอจับตัวบริษัทจะเมียนกาโค